Ay naman ng Fatima, long time no see. Ita ka lang amin nga agawid man dito'y Pilipinas. Wan nga rod, aning. Nag-awid akong tanong makabanog matag obra ija abroad. Awan pa gusto nga ina na ijay. Di pa nag-inanam lang ija kat oras ti pa naturog. Nagrigat. Ay na talaga ang narigat ti agbalin nga OFW manang. Tanapadasak mat idin ti nag-abroad. Ngamjak na anusan. Iso adya akong nagrin-renew iti kontratak idi. Ay wan ada gayang problema kading. Anya day tamanang? Ay, kinaagpaiso na. Nag-apa kami kanila kaya ko idi napalabas. Giste nga rod sinina akon ngam nagpromise mat nga agbalbaliw ka no. Nga sulnitan na tinagkurangan na. Iso nga pinakawan ko Inikak pa iti may nga syansa na. Apay ayamanang. Ay, ti amok, ada balay may nga sang putak manipod abroad. Taka na yung tipawit ko iti kwarta nga pagbalay may kuma. Ngamahin na. Awan mat gayang balay nga masang putak. Anya, nangus-usaran na ngay iti kwarta manang. Imbis-bisyo na Masursurunak nga rod nga perme. Imbag atahang ko nga impawit amin nga kwartak. Ure kas ano katadalat tamat na iduldulin ko. Kat nasayaan tada na ilasin mo ang kwarta manang. Awan nga rod Katahin na problema no yan na ti pagbalayan me. Ti pag-iyanan me. Ha? Iso nga makipakpak kasi akman kanya maning. Ay, ito ko mapaytawid mo nga balay dagiti dadakkel ta ati pag-iyanan me pailangan niya. Ha? Kato naman awan problema iti dayta. Ngam san tayo tani saan mo't adakkel to'y balay. Wanahan nga problema data ading aning. No kaya't mo papintasan tayo. Siyak ta gastos. Ha? Usaran tayo dyan duldulin ko nga kwartak nga nabuat-buat Adakan ka amanang. Tano siyak, awan maikarit ko apagpatarimaan iti balay. Tani, amo mati ka sa saad ko. Si siyak amang isaksakad ka dagiti dua nga anak ko. Taamo mat nga entarayan nak dagiti nakirelasyon na. Maawatak data. Iso nga rin nga tulungan ka, tamas asyan na kanyam. Asino ko mga iti agtinulong nohaan nga datang agkabsat. Ne, chocolate manin takan ka ng Fatima. Mabisinak nga rud, Robert. Mahan ka mata. Nagsami. Awan hilig ko iti kasta. Itan sapay dagita yung sangput mo manipod abroad. Uwin nga rud, may ibusam. Di ka pala impadawat ka dagiti kakanakam dagita. Ay, sayang mata. Katamo mat nga paborito te kastoy. No ngamin mabisbisi na kay di abroad no. Kas dyan nga ang gubobrakat dahito iti pamadput ko. Kaslak nga mabangbang aran no mga nakiti kastoy. Kay, kasano? Agnedtan dito yung balay ti kabsat mo, Fatima? Katuwanan awan mat sa bali nga papananta. Kasi ka ngamin, nuhan mo ko mga min nga winalwaldas dya kwarta nga impaw-pawit ko. Di ada ko mabalay tatata. Di mo't napakawan na kung bakit. Lipatan ta ka din tinapalabas. Ta nagbalbaliw akong. Agsingsing pagit akong akanayon. Unay kato'y pang Miss Universe ti pintas nan ay ang asawa kon. Ay, anak nga kay Litian. Ay, hangay, taro. Ay na. Si Mangput ka maggaya man Fatima balasang ka. Ano pa si Mangput ka manipod abroad? Idinapan nga lawas, Tata Amado. Awan pa sa lubong ko kanya yo Pasensya kayong tahang ko nga nasangsang o tinaggat-gatang. Uray toothpaste la kumaano sabon kat awan nga talaga. Ay na, sa anak mo nagsalsalutsaw diti pasalubong. Tinapatag, nagkikita tayo manan. Ken, nakaradkad ka anak kaawid. Wan matkit diya, ngam jay dadu mangamin kat agdamag da iti pasalubong. Nga kunamlan no asinuda nga agdamdamag iti pasalubong. Kat idinag-applyak nga nag-abroad kat awam matim papabalunda kanyak nga uray peskaw no tuyo la kuma. Kas lakit di nga dem padulin da kanyak nga igatang ko iti pasarabo.
Angaw na lang siguro mo't abalasang ka. Ay, han nga ang angaw lang day dya, tata. Talagang agbirok day ti pasarabo. Awan kit di ti babaen da. Napuskol ti rup-rupada. Mala, bye-bye am idan Fatima. Ay, Wayne, di mo't naggapu kay di balay da aning akabsat mo. Ay, wan. Apay aya? At da ni aning ijay, masyar ko ma. Ha? Wey, kurso na dam dya kabsat ko, tata. Wayne, hindi naksama kayat. Maikatlon da ito agundaway. Panang sarungkar ko ko, ana. Medyo madanaganak. Ang mga nubasti din na kon. Sa bagay. Nalawati dagam niya. Saan ko kunay? Sakto laeng. Gandak kalye balay mo niya. Sakto laeng. Ay, no siyak ni aning. Kayat ka. Ha? Nga madamat gami ng asawak. Sige, aramam dya kabsat ko tatulungan ka. Kayat ka nga para kanya na. Tanasingpat ka nga lakay. Kanalawati dagam. Pakakitaan pa ni aning itikasla kanyam nga ay. Swerte na kit di ata kurso na dam. Agpasalamat kit di ata. Kinayat mo nga uray duwa ti anak na iti kinabalasang. Ay, boy. San alapod na ita, Fatima. Ibilang ko, kas pudno nga anak dagiti anak na. Ay, mayat nga rod ano kasta. Agbagbagay kayo kanya ading ko. Ilakad nakman nga ron, Fatima. Un, tulungan ka, Tata Amado. Pa-extension ak dato balay tayo niya, aneng. Tapno lumawa. Adda nga min sumangpat nga package ko kat. Ay, awan pang kabilak. Medyo adu dagi dya nga package. Kat sikalat na ama nang. Sikat ti agdesisyon. Ta sikat ti akin kwarta iti maarama. Wan ag-business akman ito eh. Aglako akiti syukulit. Kat awan mati pang kabilak iti ilako. No kasta. Ijay abroad ti pagkapuan ti ilakom at chocolate manang. Wan imported ti ilakok. Padasak man taglako barang mayat. Ay, wan gayam. Apay awanan balak mo nga makiasawa. Awan iti panunot ko day tamanang. Uray taadando ang anak ko. Tano makirelasyonak manan. Ang mga no isukat dakto manan. Nadidigra akon manang. Diyak kayatan ti masakit nang. Hanmat nga amin nakatmang lolo ko. Adala tamat na singpat. Kanhan man kami nga dagita gugwapo kan ubing ti pilpiliam. Diyay natanganan ti kitam. Diyag tawon iti 60 nga agpangato. Ta sigurado nga hanak nga isukat. Ha? Damag ko nga agar-aram kanon ni Tata Amado kanyam. Awan nga ron. Laklakayan mo't day diyay nga agaram-aram. Ay, han mo nga ibagbaga ti kasta. Tauray lakay ni Tata Amado kat nalawa di dagana. Kandakal di balay na. Ha? Padasam ka diti makirelasyon iti lakay. Tapag kumpirm ida kadang iti babaros nga nakarelasyon mo. Ay sus, kunamsa. Mayat ti makirelasyon iti lakay. Nadungot ilalakay. Ha? Anyalat sa wendag iti taon nga inulakay ti pakirelasyon nak manang. Apay ngamin nga dagiti tataw ti panunutam aya. Baybay amano niya ti bagada kanyam. Hanmat nga isuda ti mangpakan kanyam. Kada kayong agiina. Manang. Hanmon nga paluspusan ni Tata Amado. Sayang dayjay. Nawampe asawa kakat agparmakan yan ha. May mayatila kay nga karelasyon anin. Uri agpinos tata. Agbalin kanto nga naragsak tanadungo tila kay nga karelasyon. Kanakang runaan ti amin, nalawa di dagana. Apay kaslay dil mo dya kabsat mo dya lakay nga gar-arang kin ko ana bakit? Badbaan na kagilang, Robert. Napintas mo't dito nga wagas ko. Tap numapan kanya ta dito nga balay. Ay sos, chocolate man ay takan ka ng bakit? Tamabisi nakmanin. At siyempre, no, asawaan ni Tata Amado ni Aneng, alaan nan isudang agiin ay balay na. Kat data agbati ito'y, di kapilitan nga bagitan dato nga balay. Nene,
Kung nagpaiso niya. Bili, baka talaga kang gabakay. Talaga anawido ka. Kat syempre Tsak pa'y mati ko na. Ang may sa family house may matdatoy. O na, ni aning tinangi patawidan day ti daytoy. Ta isu ti buridag. Ang nga mabalin data. Ang nga rason data burburidak ita. Basta sugsugak nga makiasawan ka ni Tata Amado. Tapno pumanaw dan itoy. Amaw, nga awan pan nakaikariken ka. Talaklakayak nga dayong si ka aning. Ipalapal ko latta, to'y ayat ko. Parang si pawam latta. Tata Amado, awanin plano ko ang makiasawa. Natroma ak ngaminan kadagiti lalaki. Sabali ak kadakwada aning. Ikaray, di kan tupaldaangan. Kat ibilang ko, kaspud nung anak ko dagitan anak mo. Siyak, tito makdal nga amada. Tata Amado. Ay, ayatan ka aning. Ala, tapanunutak pa'y anaimbag day tata. Sige. Hey, makaurayak. Uray ka sa kabayag. Tinapatag. At namak, aning. Haan ka man mat nga kundi pakipot si kaaning. Apay, nasinaw kaya nga balasang ta kundi pangina kapay lang. Ha? Laglagi pa mga daduwa nga anak mo. Man o ti lalaki nga mga klon iti handa nga putot. Isong aklo nam kit din ni Tata Amado. Panunotam ti masakbayan dagi anak mo. Apay, maipay mo nga tate ka sa pulanda. Nawan katulong ang mamang padakal kanya da. Diyak ay ayatan ni Tata Amado manang. Masursurum to nga ayatan ay na. Han mo gamin nga kitkitaan jero pa na Jay daga na di kitam. Kan jay dakal nga balay na. Manang. Sige kit din. Aklo namon. Tani, han mo nga namnaman dato'y balay ta adun ti gastos ko ito'y. Ha? Apay nga agmulagat ka. Mas daw ka. Family house tayo mat dato'y di ba? Uwan. Ngam siyak tinang ipatawidan day dinanang kantatang manang. Ay, unfair dagi jay nga dadakal ta. Tasi ka lang tinang tadanday ti datoy. Iso nga kamali da jay nga naramid da. Nabingay iti husto ti tawid ta manang. Basta family house datoy. Katangay siyak tinagastos para iti pan naka-repair na bagyakon. Anya? Adun ti gastos ko itoy. Pina-extension na pa yan. Isang ada sa bali nga pagyanan nyo. Sige, pumanaw kayon. Pagyanan mi nga rudan ngay, no papanawan da kamin manang. Iso nga rod nga kunak nga aklo na mo ni Tata Amado. Tado ti sanikwa na. Dakal di balay na nga pagyanan nyo. No iso ti pakiasawam. Ala, di ka nagsangit aning. Di ka matanagan. Taduawan pa pananyo nga agiina. Welcome kayo ija balay ko. Ijay kayong nagnaid. Saan tata? Nakababain mata. Saan tayo mat nga agayan ayat? Ngumapay nga agnaid kami ijay. Kat aklunan na kami nan. Tapno adan rasa unti pa nagnaid yu ijay balay ko. Ala na aklunan na ko. Di kay to pulos baybayan. Promise. At damat nakakita ka daaning kan lakay Amado di sentro, Fatima. Nagkuyog da ka no? Oh, aya. Kat anyat madamag ngay. Naka-holding hands damat ka no? Anya! Wow! Mayat nga ro na nakasta. Nakapanunot matlaang siguro Taimbaga kon kanya nang awan karbangan da ito balay. Tadon ti gastos ko ito'y. Kahit imanugot. Haana ang amawan maramidan na. Di bale, tadato lang matbalay kan tinagsaadan na ti mapan kanyak. Bagay na ti daduma. Kat nungay asawaan dan diyang kamsat mo. Kat mayat laon ay Ay, bukodan tanda to'y balay. Ta sigurado nga alaanan nila kaya Amado isuda nga agi na ije balay na.
Anyat gagaram, apeng ay may kaaning. Damag ko nga naglibin kayo kanon kanila kay Amado. Dakkel di balay yun ah. Hanmon nga almanan dati balay, aneng. Pangasim. Saan aday tati gagalak manang? Umay kuyawis ti kasarmikin ni Amado. Ha? Agpaiso? Nakasta, talagang asawan na kan. Wan manang, pudno ti kunam idi, ama sursuro ti agayar. Bayat nga min ti panagden nami kini Amado. Inot nga inayat ko, gapo iti galad na. Nakasingsingput unay kanya, kan kadag iti duwang anak ko. Kunak nga min kanyam. Nasingpat da dyan nga lakay. Anya nga, idibak na ang katadtan. Congrats, aning! Bumangon ka ditan na Fatima. Aldawin. Kastalat ta ka din, daramid mo. Agil ilag kalatan ngagmalmalam. Amumat nga madmaditirek na. Kanayon nak nga maululaw. Han ko mawawatan ti bagik. Kanagado pa yan ti sugat ko ito'y bagik nga han nga magagasan. Nga ron. Ay, atang samot ang sakit mo. Aggadil kamutan. Agkakabsot ak nga kan kanayon. Kunak naming agpadoktor ka. Di mo kayat. Sayang nga ron ti kwarta nga pagpadoktor. Siga ano kaya't mong timatay, makamu ka. Rumwara nga ro din, tadapapanak. Papa naman ang aya. Kuyugan na nga ron nga agpadoktor at ahang ko nga kaya ti bagik. Ay, kurong timing ka man. No kaano nga dapapanak, saka kundi pa doktor. Sige, dagas ka pa nga ron iti doktor. Sakto mapan iti papanak, numalpas ti check up mo. Ipalugan kan tulangan iti paradaan. Oh, at iti allowance mo iti pagadalan nyo anak ko. Agyaman nak tatang. Inkaya ban di adi mo, itulod kayon anak ko. Wen tatang, mabigla nga ron. Siya kunti mangitulod ka dakwada, tapno makainan na kamot, Amado. Siya kun bakit? Tama banog kang agbaneho. Isungarod nga insuro na kaagmaneho, tapno matulungan ka mangitulod ka dagiti ubing. Basta siya kun, sana balay, kasi daglaang ti pagadalan da. Agyaman nakmanan iti kinasingput mo kada kami nga agiin na Amado Agyaman nak, tagintang kay ti biyag mi. Jak pulos pagbabaw yan ti panakiasawak kan ka. Pakaragsakak paikit di dayta. Uray siyak mo't aaning. Agyaman akmat iti sasangbayo iti biyag ko. Nagbalinak anaragsak ga po kada kayaw. Aywan, makilugan nakman nga rod, daidagas nak ijay ayandaman ng Fatima. Nabayag ajak nakita. Inak kumustaan ti kabsat ko. Asino data? Siyak day to'y manang. Apay, di nak makita? Ay na, aning, imbag man tayo maya ka. Ayawanan jakon makakita ading ko. Ha? Apay manang? Nakarong amin ang ti sakit ko. Diabetes ka kat naapektaran ti panagkita. Gapo ti sakit ko. Anya? Kat, nagpadoktor kan? Agag-agas ka? Nagpadoktorak ide, inikandak iti agas nga bayagan nga insardang ko tawan mat kwarta kon. Ay, apay, ayan nila kay mo ay. Nabayagan nga saan nga nagawawin. Diyaka mo no ayan natantan. Sana nga nagawawin manipod na bulsakak. Anya? Mala, rubatan ka manang, tamapantay iti doktor. Hanan. Urayak latan ti papatay ko. Ay, sana mabalin. Basta, ipadoktor ka. Oh, dagiti agas mo manang. Tumaram amin dagito, Iwan. Di mo liwayan dag tumar. Tapno umatid dag pa'y tibiyag mo. Ay, mababain ako na yun kanyam.
Pakawanan na ko, ma. Ni, anyat ikidawam iti pamakawan. Pakawanan na kata nagbalinak nga agom nga kabsat. Inagumak jehang ko nga kukuwakat ni. Kasto'y matandi nagbumbanagang. Ala, lipate mong day tamanang. No kayat mo, umay kan agnaud ijay balay. Taawan ka duwam ditoy. Ay, mabay na kaya asawam. Kabaalak matriti nga asikasuan ti bagik. Kan saan nga balita anda nagijay kakasinsin kan kakanakan tayo ito'y nga karo ba? Pasaray umaydak matriti tultulungan ito'y Ala nga Rod, ngam no talaga adimon ka ba ulang ti bagim. Umay kan to alaan. Tayawid kan ijay balay mi manang. Ay na. Agyaman na kita kinaimbag mo nga kabsat, aning. Iso nga napintas, ti biyag mo tadtanta. Nagmayat, ti pa nagpuspusom. Pare Nestor, nasiputam no rimwar ni Manang Mele. Saan? Anda kami ni narabid ko iti likod ti balay itay. Apay aya marisalay. Awan nga rodman ante amin ije balay. Kahit anya kumaita. No aggrosere, matek. Adamat bagay may ijayan. Kastamat nga kanayon kat. Naimbag no saan nga reklamo ni Leia nga anak na. Anya ko matibibiyang dadya nga Leia. Haanmat nga kasya tibiyag datadta no ang agapu kadana na ang kantatang me. Pinagadal da pakit din ni Lea. Iso nga rumbang lang nga agsubad datadta. Nang runakat nagrigat tibiyag. Naitangarod kahit nagrigat ti panagbiag. Inununam tugot namin iday tinakyasawa. Naimbag ni Melia, tauray kaskasanaw, nakalpas iti panagadal na. Wana taga po data kadana na ang kantatang me. Nagagat ngamin ni Manang Melay. Ta nagtrabaho iday bayat ti panagadal na. Kontrabida kamat nga. Imbis nga siyak ti kakampim ta kumarinak. Ngamhaan mat. Daya samat nga Mele tayan ti simpatyam. Ay, ibagbagak lang mo tagpaysaw marisalay. Adak manan Manang Mele. Nay, si kamagayam sale. Umunag ka Agyamanak Manang. Aywan, nag-ala ako na iti ikubag. Tanaimbag lang nga pang ikabilak iti groceries. Tanay, awan man ang damin medyo balay. Nakita ngamin nga nag-grocery kakat. Ha? Nala, mapanakon ija kusinan niya. Takita akno niya dagiti awan ija balay ta iso ti alaak. Ha? Ni, apay nga haka nga hangay. Di mo samat kayat nga mapanak ija kusina. Ay, nisan mo't. Alain kalatan ijay kusina. At daamin ijay tay pinalingkik iti kalman. Ne, hangka ko mga agrek-reklamo atan eh. Laglagi pa Manang Mele. Amin nga adatadta kanyam, gapu kada na ng kantatangko nga ng padakal kanyam. Nuhan nga gapu kanya da, han nga kasto ti kinapintas ti biyag mo tadta. Alawanan ading ko. Mapan kan ijay kusina. Uwan, jak malipatan da ita sali. Nasaya at mat nga ruda. Nuhan mo gayam nga nalipatan. Tano nalipatan makat ipalpalagip kulad ta. Nanang, awan mo tandag iti grocery nga insimpak ijay cabinet. Ultimo kape kan asukar awam matan. May samot adilata kan noodles di nabatin. Kuang aminan ako. Imay ni antim asali dito'y itay bikat. Awan ka nung amin ti masapsapol da ijay balay da. Kat, dito'y balay ti naggroceryan na nanang. Unay matan, awan pa imbati na. Kanayon mo't lakas tan tararamidan na. Ay, abuswan da tayo na. Ala, baybay amo na nako. Kat, kumusta tilakad mo? Ay, aywan gayam, adantay visak nanang. Intun umay alawas, agpasyudada kon. Urayak ti flight ko. Matuloy nga rudan ti panagapod mo.
Wen ananang, nagbayag kumat nga inururay da ito'y kat. Ay, madanaga nak. Nang runakit da kayo laang timabati dito eh. Naimbag kumaano tsaka mo ti ugali dagiti kakabsat mo. Amang ano nakarkaro nga abusuan da kayo. Awan pagdanaga manak ko. Kabailak ti bagi. Awan pa nagtalag ko kadagiti kakabsat yun, nanang. Ne, nag-abroad matgayam ni Leah nga anak mo manang Mele. Wen ading ko. Nabayag nga inururay na ti panag-flight na. No jak pa'y nakita dagiti impos na. Hangko pa'y amo nga nag-abroad gayaman. Umado nga rod man ng ti kwarta mamanang. Aywan, sponsoran to man nga rod jay cake ti apukok niya. Ag-birthday nga minton maminsan nga biga. Ha? Kan may sakanto akadagi jamang yawat iti blue bill niya. Amok nga doon ti kwartam. Karkarutad tatanapanan ija abroad ni Leah. Ay sige taibagaktukin ni Leah nga anak ko. Sapay kapampanaw na. Saan pa yan nagsweldo? Imposible matano awan imbati na nga kwartam. Ada! Panawan na ka nga ron nga awanan. Adamot ngam adda ngamin pa kausaran day jay. Ne! Ay may mutan na kami sa matan. Ay naman ang Mele. Nuhan nga gapo kada na ng kantatang me. Han nga pumentas ti biyag mo. Ala. Wunan ading ko. Siya kunti makaamu iti cake ti apo ko. Kunjay blue bill na. Nanang, di mo't pinatawidan da kayo day di lolo kon lola iti sanikwa? Ay ngam gapo iti kinasugador dya amam. Ay awanan. Nailakon dya daduma. Dahito lang nagsaadan ti balay tayon tinabat-batay. Tay dagangay ang nagsaadan ti balay daan ti Meli. Impatawid na matlaang kadikadakwada day chay. Di mo't ampon ni Auntie Meli. Api nga inikanda pa'y laang ngay. Kat pinagadal-dala nga rudon. Ne, ay niya. Adda isingasing ko nanang. Nungay ilako tayo day to'y basit ang nagsaadan ti balay tayo. Ta ijay tayon balay da nga agnaad. Ay, Owen. Wey, mayat na ta nga suggestion mo. Maadaan tayo pa iti kwarta, nanang. Isudakit din ti agnumar iti day di adaga. Kat ampun laang mat. Adda nga tayo kasuratan ako kwada day chay. Ni, awan mati amok. Nasaya at no awan nanang. Tapno maaramid tayo ti kay-kayat tayo. Nay, apayon ngay ading ko. Anya pa'y ngay ti pagnaadan nyo no inla ko yumutin tinagsaadan ti balayaw. At ito'y balayo ama nang. Di ba dagaday di tatangkan na nang jatoy? Impatawid na daytoy kanyak. Apay adaya pa manaknak mo. Ada kasuratan nga mangibagbaga nga bagim datoy. Naglawat itinawid yu ada kasali. Daytoy laang nagsaadan ti balay ti inted da kanyak. Ita, almanen nyo pa'y. Ay naman ang Mele. Urayan niya pa iti ibagbagam, mayat ka man wanuhaan. Ito kami nga ag-iyan. Tanailakon jay balay kandagame. Anya. Ay, sana rumbang ti kayat dama pasamak nanang. Inranada pa itikawan ko ti kasta nga ramidan da. Gapo siguro tamo datob ngarak ti kayat dama pasamak na daak dita. Anya nga iti maaramida kanak ko. Kat adda pa yun dito'y tay daduma kagawaan da. Unay mata. Kat anya nga ro ti aramidan da dita balay. Pagbalinan da kayo akatulong? Saan mo't siguro anak ko? Nabayaga ko nga agtep-tepel iti kinaalas ti ugali da. Di da urayan na siyak ti mapunuan tamang ano. Nagrigat lang amin tag sa ukat. Ay Leah anak ko. Di nakpakadanagan dito. Adday ta kayo manan ngamin nanang. Kasala ka na yun timang mangag ko kada kayo. Nasingpot kay launay ngamin. Iso nga aglablabos damutan. Andiyak kayat nga agnanayo na kasta teraramidan da kada kayo. Iso nasaysaya at na mailasin kayon kadakwada. Gumatang tayon iti bukod tayo alote.
Tapno saandan nga almanan kada kayo. Auntie Meli, aglablaba kayo magayam. Iraman mo manmat nga ilaba to'y badumi kadagiti anak ko. Gantay badumot nan aninanang. Malmal pa sa kunchoy. Upat la apiraso ti linabaak. Sa nga gabsuon mo't tunday ta ipalpalabam kaanakan. Ne, ibagayo lang ang diyo kaya tadi kay mo't pilpilitan kat. Ay na, nagbasit lang magkagita malabaan. Iraman mo kay din. Dato'y pa, kubre ka makas kada punda. Iraman mo matan. Ay, tatala nga malabaan dagita. Mano nga bulanan nga haan nga nalabaan. Sa balinta ang utda. Ay na, sapay nagsakit ang tisikat ko. Ay na, nag-adumat nga pambarmon, manang Meli. Sige kay din. Sige Joy, ibatim dagita lalabaan ita. Yan tim-tim mo. Entay jayan. Wala nang. Ay, unay matan ni Sally. Aging gaita, kastalatan ti ugali na. Saan apulo sa nagbalbaliw? Malapay katkankwanan iti ugali ni Choy nga anak na. Hello nanang, apa yan? Agmalmalam adyak mawagan ta cellphone nyo. Sigud mat ano umawag katsong batan nyo adagos. Naglabaak nga main anak ko. Kat manumat la piraso dagiti kawas yu alablabaan nyo ngay. Tay kurtina kan kubre kama ipapalondri yu matan. Sana ya? Ay, linabaak dagiti mureng daan tim. Tadida ka numasang oh. Anya? Ay nananang. Suruan nyo man madagkad iti amin nga ipaaramid na kada kayo. Wan kayo mat nga minawan. No day bagada. Pay man tawaga kida. Ay nasaanan anak ko. Gulo laang ti mapasamak no awagam ida. Siyak tumula ti pagsasawanda. Saadan tumanan isidir tinapalabas. Ay, agiyaman da tadak di ti adayo. Ala, di kagdanan. Lumasin kayon to ni ti pagnaadan nanang. Manuabulan lang nga awan at anda kayo mo't di tabalay ni Meli. Agnanad kayo mo't kanuditan, Marisalay. Ay na, sular pay lang da di nanang kantatang datoy. Iso nga adda karbangan mi Agyaman kay ti atahan mi nga pinagtalaw. Kasano ang mapatalaw yaw no isumot timang bibiyag kada kayaw. Ay nasalay. No isidir mo manan ti panangampun na dinanang kantatang yuken kwa na ide. Nabayaga na nakabayad ni Manang Nelly kadakwada iti utang na anaimbaga na ka. Tay sukat nga raw di nakakaadda ng tartaripato kadananang kantatang yaw. Hindi bumakit kan lumakaydan. Ta nagtatalawan nyo kat nga raw manipon idinaala yung nagititawid yaw. Anya mat datangay bagbagamat pare Nestor. Ay na, naimbag kumaano jak amor ti pakasaritaan ti biyag yaw. Agtal na ka man mat. Man na kay biyang kamat nga kumpare. Masyanak ngamin ka ni Melay. Paggarawan man ngamin dagiti anak mau. Pagtrabaho mi da. Tapno makatulong damay. Sana dahi ta anak lang anak tararamidin da. Ay awan bibiyang mo. Hanga si ka timang pakpakan kanya da. Biyangot kamat. Nanang, awan magtantay karatula ang nakapaskil dito'y abay ti balay. Di mat naka for sale day ta alote. Wan nga road. Saan siguro na? Nagbabawi da siguro. Handa siguro nga ilakon. Sapay karaman di tatay, lote tayo nga ginatangda. Anya nga tati pa may anda dito'y solar da nanang. At damat agdaldalos dita. Patakdaran da siguro iti building. Wano anya man ita. Ay, awan ang tibibiyang ta ita. No anya man taramidan da, tabagi damat tanti ginatangda. Sayang jay inla ko yung abalay tayo kan tilote anya nanang. Ay, kat insajis mo mat ngamin nga ilako. Di inlako kon. Wan nga rod. Ngamni, nakimus adagos tinaglakwan tayo. Awan pa'y pakakitaan. Ay, awan nga roda. Swerte, jay kaarubangan ng ilakoan tayo. Tama balin na pa nga ilako itinangin ngena.
Apay nga awan matlangan tinaloto. Anya tararami dem ngay manang mele. Nakailad ka matlat taidtan. Ay napasensya kan ading ko. Tani mading amin tibagpagik. Ado tili na baak iti kalman. Ay, sapay awan ti mailuto. Anya nga iti sidaan. Awan matinagyan ti rep. Diyak ngamin nasango tinagpalingki. Ikanak iti kwarta ata siya kung ti gumatang. Iyalaan naktuman nga rod ti agas ko ading ko. Tay pang sakit ti bagbagi. Wen, basta ada mabati nga kwarta. Nay, apayan manang melay. Basta mutan tila nga. Nay, pasensya ka na anong simre kaklatan. Di kamot ngamin maure arumwar. Ay, Nestor. Masakit ka day? Mumuspusyaw ka mat. Nasakit ti bagbagi. Kan mabisi inakpay. Awan matan isalian apan nagpalingki. Ala, umay kan manang. Ilugan ka i-tricycle ka. Ipan ka na i-hospital tanay sa balin titsuram. Hello, Leia, balasang ka o. Tata Nestor, agyaman nakiti pa ng tulong yung kaninanang ko ha. Naimbag kayo pa'y. Taure ang kakaruba tayo lang. Adda pa nang isakit yung kaninanang ko. Ngum nagiti kakabsat na. Nangruna ka ni Auntie Sally. Awan pakibiyangan na. Awanan yaman na, balasang ka o. Kung ti doktor, ang nakaro ka no abanog ti inam sa aking mapson. Kasta ka di. O sige, tamang ipawitak to iti pagbayan yun dito ospital, tata. Ala, sikat ti makaamaw, balasang ka o. Kat kas ano ngay. Amo niliya nga da kay ti ospital. Imposible matano, han nga agipawit dan dya iti busbusam manang. Dakdak kalam ati dawatam. Tapno damay gatang iti makan iti balay tane. Awan masidan. Awan ti masapsapuli dya kusina. Unay kamutin sali. Dahil ta kadila ang tirantam dito ospital. Imbes ako musta ang matakabsat mo. Dahil tabot kwarta ti ibagbagam. Katagpay sumati bagbagak. Nagpawit ni Leia iti kwarta. Ang imbayad ko dito ospital. Rumor ita ni Manang Melay. Katsi ka nga rin ti mangirwar kanya na pare Nestor. Uraga asawa kayo no agimbag. Na. Naganas ka ti panagniw-niwat dahi ta akabsat maun Manang Melay. Ala, pasensya am lakuman, Nestor. Ayan, no kabsat ko la siguro dahi jay inarabis ka. Hello, Leia. Apay mat nga apag isula nga bayad ni nanang mo dya hospital tempaw et mo. Ninayunam ko mamat atap no aday gatang mete kanan me. Pasensya kayo, auntie. Ngam awan utang ko na yung baga nakam kada kayo. Iso adidak mandaran amang ten iti kwarta kada kayo. Naa! Kastanti pa nagsungsungbat mo kanyak. Gaputa naka-abroad kan. Kunamatlan na aday pampanakalmon. Auntie? Tapno ang mom niya, Leia. Awan sularte namid toy. Iso nga ag-awit kan. Tano makarwar ni nanang mo di hospital kat awanan ti pagyanan na. Papanawan med toy balayan. Anya? Kasta ti kayat mo di sige. Kay taak man telaeng yo. Nagawa na yun na panagpuspuso na itaasalay. Si kapay ti pinagtalaw na di tabalay yung agina. Bayamo, Nestor. Awan tipig sa akon amakirin ni Kiyarbay kanuana. Kaya ko dagin anak. Nalamanang. Ano sampay laang tagnad diti bakante asilid diti balay. Sa nabalay, taanda na kiti babae nga anak ko dito yung mga sikasukin ka. Nakababain man. Ngamagyaman naklatan, Nestor. Ni Apo Diyos di mang supapak iti kinasayaat mo a tao. Pag naidan nga rudin ni auntie ngay nanang. Ada ka no ije balay da pare Nestor. Husto pa lang dya atap ko ka. Ada relasyon dagi ije nga duwa. Ha? Nga ta nanang? Ay na. Haan na nga basta pag iyanan ije balay na awan relasyon da. Ada limad nga relasyon dagi jay. Leia anak ko. Atakan.
nakigtot kayo anya nanang. Jak imbagbaga ti panagawid ko. Ta sigurado nga agpilit kayo manan amang sabat kanya. Katam mo ka marigatan kayo nga agbiyahe iti adayo. Ay, nanak ko, kailiw ka una yan. Ay, wari siyak kailiw kayo matan. Ni Tata Nestor ngay, ayan na. Awan dito'y balay da. Adda iti sabali alukan. Dayjay ti ayan ti trabaho na. Dagiti la anak na ti adda dito'y balay da. Ay, kasta aya. Mala, rumar tayo nga rod nanang. Adda pa panantayaw. Sa dino, anak ko. Ne, adamot gayam baruan na ipatakder abalay dito'y sular ti kaaro patayaw. Apay nga data dito'y anak ko. Di mo't nasaok iti akayat ko alumasin tayo iti pagnaagdan. Di adamot ten bukod tayo alote kan balay. Di mo ko na una. Nanang. Adda ginatang ko apaset ti lote ti kaaruba tayo. Jak imbagbaga kada kayo. Takayat kayo asurpresaan. Anya, ay na, jak laim pagarup, abalay mo gayam tinaipatakder dito anak ko. Anya balay ko. Balay tayo, nanang. Kukuha tayon daytoy. No kasta. Balay daman ang milidata balay nga naipatakder ita. Nanang. Ne, nakaurnong nga rod ni Leia. Kat iso ti inggatang na. Anya pa ngay. Nanang. Simang patgaya man nila yan. Kat anya nga rod dararamidam ngay. Rubwata mo na dagi dyan anak mo tamapan tayo ijay. Baka ada pa sa rabo na kanya tayo. Nakababain samot din nanang. Pinagtalaw yun ni Auntie Melly dito'y balay. Amang ano kagura data yun. Ay haan. Apay inuhan nga gapo kada lulo kan lulam. Napintas aya ti biyag datad tangagi na. Day tatay saksak day ti panunot da. Simang patkamat gaya man Leia. Di ka pa'y nagparek na. Ha? Ayan nga'y dagiti pasalubong mo kanya me. Ay, naunaan kami sa matan. Nag-adumot ti nasabat mi nga karo bangan naggapo itoy. Imay da kano na kay sarabo. Nag-adumot ti bit-bit da. Ayan nga ti para kanya me. Auntie. Chocolates, ken sabon, ken toothpaste. Anda pa'y bado yu dita kada insan. Agbibingay kayo na. Kanda ito sandal, auntie. Pagbagay yu laki ti da ito Thank you Ngam, cash ngay. Ha? Ay, pasensya kayon auntie. Awan maitid ko cash. Anda ngamin nangusarak iti kwarta. Ha? Imot? Naka-abroad ka lang? Nagbalin ka matan nga imot? Saan kumabot akasta ti panagsasaom dita ka anakam? Maawatam kumamot ating ko. Naawan maitid na akwarta. Tada ka nga rin naggastusan na. Limas to kayo kit di Taging babak nang kayon. Nanang! Tulungan da! Maruram di balay tayo! Ha? Ay, di balay me! Maruram ka no! Ay, naawanan na kay mo ti balay tayo. Anya nga mente nararamedyo aya? Nagayayam iti apoy dagiti apo ko yun, nanang. Han mo gamin mat nga banbantayan dagiti anak mo? Ay, anya ngayon tatatipagyanan tayo. Awanan ti balay tayo! Ala, agnaid kayo pailaang dito'y balay. Kabayatan ti panakaramid ti balay yaw sali. Ay, agyamanak manang mele. Mabain ako mga mawan mat sa balay nga maasitkan me. Nagtatangsit mat dagi jay anak ti kakabsat ko. Handa kami kayat nga tulungan. Si kalang tiri kasing putan nga kabsat ko. Uray saan kayo apudpud no akabsat. Impatag kayo latta, sali. Iso at ikamadanakan. Tasidadaan aklatta tumulong kada kayo. Itilikudan, tinararamid yo kada kami. Day tangarod ti pagbabain aklaunay. Nagsingpat kalata nga orekas jay tinararamid ko iti kalabas. Sorry, manang mele. Ala,
napakawan ka ating ko. Kat sapay la kuma, tagbalbaliw ka. Unay matanti kasto yung masangputan dito'y balay. Nakarugrugate, nakawarwara, kaslawan mo't agigyan dito'y. Pasensya kayo, nanang. Nanay, busy tayo anak kayo. Diyak, masangot agdalaw. Busy kang agbartag. Ay na, awampay serpim agnana dito'y balay, RJ. Di ngumot na lusan. Unay ka ni nanang na ya. Di kay kadi akong oy. Kwarta yung mga kayo din, nanang. Awang kwarta. Hindi pa yung amin nagsweldo. Magraraman ka mga sweldo. Kadi ka magtrabaho. Ay. Uwang gaya man niya. Nalipatan, stambaya gayang. Kunak mga opisina, nanang. Basta agawid ak. Masangputan ka na barta. Oops. Di ka kung tama dahil pintas yun na. Alan kwarta yung mga di. Ay na, awang kwartak. Ada, yun wag pinsyon kayo. Sana pang arak ti pensyon ko. Agtrabaho ka, no kaya't mo ti madan iti kwarta. Ay na, kasta ka na yun ti aramid ti kapsat ko nanang. Kanayon ngagbartag. Kaslawan nagnanaw DJ balay ta nakarugrugi mag. Kaslawan tao nga gigyan. Kasano, kajay la agbarbar ti araramidan ni RJ. Umayak ko maagdalos ng busy akmat. Babasit pa nga min dagiti anak ko. Kan pasaray agisursurak iti natang alakok no kwa. Ay, day tangamin ka ta nagtatangken ti ulo yu ide. Kunak nga agadal kayo ngam sadot kayo mga giskwila. Adda kumamot trabaho yu itan akas kadagiti daduma kakasinsin yaw. Awan nga rod nanang. Ngamanyangay, adda ditan. Awateklatan at igasat ko. Uray kumanubak nang magtinakyasawaam ngam saan mo. Napupobre pa'y ngam dataaw. Kasanungay alumong aw kayo no kasta. Gusto nga may nantiwalong anak yaw. Na kayo maalang ti marigatan. Narigat ti panagbiag itan, lerma. Nay, nagadumo dagita lablaba amon, rimeng. Nay, si ka magaya man ang anseng. Nakabakasyon ka manggaya man. Wen ang una yan, nagadumo talablaba amon. Ay, wen nga raw da. Agam anusak takababain mo no jak agunay dito'y balay ti kaanakan tayo. Makikabalayak laeng dito'y. Wen angam grabe mo't dayta. Nagado talalabaam. Dua abantay mutan. Pati nga min up ken ulas kas kada kortina di tamanang. Inakas da mo amay. Iso akabilitan alabaak Ken sana balay tada mo washing machine. Ay na, narigat latat aggaw-gaw. Tanadagsan dagita. Apay, manot isusweldo dakan kaya ka ba guys? Ay, awan manang. Talibre ka nga ron ti panagnaed ko kadakwana. Ken libre ti kanag. Mauray man libre amin. Rumbang kumamot aswilduan da ka Unay ka dagita tattaon. Gaputa kasta kalakit kita andan. Gaputa nagbaak ka na balasang. Alilaan da ka malaw na yan. Ay, ayos laeng manang. Napigsa akpay mga agtrabaho. Ay pumanaw ka dito yan tao may kanagna di balay. Apay, di kan agsubli ijay syudad manang. Saanan? Ipaabang kun di balay may ijay syudad. Dito yan probinsya ti pagnadak. Ta fresh ti angin ditoy. Ay ka, nasayat nga rod manang. Umay kagna di balayan Pumanaw ka dito yan, remeng. Berteng! Apay! Akin irek di tabumpunagam. Ay, nagawit ka mo't gaya manang. Irek din sang sibiyaw. Ibilag ko kanaw. Kanaw asimang ka. Hindi na minsan nakalman. Manungay mo, titangdan mo agbumbonag iti irek. Awan manang, libre mo ti panagnaib ko di balay da. Na, apay,
Tay kalkalapaw mo ngamin ngay. Ay nawas out iti nagbagyo manang. Kunak atarimaanag ng inyo permit ni Insan Sibyo ti balay na. Isa nakipagnaida kun akadakwada. Kahit di na kasusunduan. Saan na masabol manang ta libre mo ti kanak iti balay da. Nalabas mo dagita tattao. Ikanda ka kumalat tamot iti kwartam a. Ikandak mo ay ti pagmeriendak no da duma. Paghalo-halo kasday. Ay pumanaw kan ije balay da. Tao may kanagnaad ije balay. Ha? Alilaan da kayo mo't unay. Nakakaasi kayo mo't akakabsat ko. Itatada kayon dito'y balay, Berteng, kanrimeng. Saan kayon ngagbalin ang nakakaasi iti balay dagiti kakabagyan tayaw. Hiwan amanang. Agyamang kami tada ka apakikabalayan may. Ang kakabalay tayon nga kakabsat. Kawan basta no niya ti matrabaho dito, agtitinulong tayaw. Kano adamakan, saan abanat. Suruan tayaw, daginaw, nasaan tayo mabaknang. Wala manak. Sa anak mo't anarawag. No, ada may sakilo alitson. Umdasan kanyak dayta. Ay na, dayta may sakilo alitson, masida tayo dayta iti duwang aldaw. Ay, pasensya kan amanang. Tanghaisi ka tinakaadal, kan agpimpensyon ka. Anong sanda kami apakanan Wan, awan problema dito. Basta agkikin na awatan tayo akanayo. Nay, manang ansay. Apaya nagpabunag kay ti darat kan simentaw. Wan, taday paramid ko, Berteng. Katulungan da ka mga ramay. Datayon ti mga ramay tapno menos gastos. Isupay ti panangdan tayaw. Sigud mo ta karpintero ka. Iso datayon ti mga ramid iti daytaw. Agpatulong tayo magkidi iti anak ko Barang agawid ang tanay. Manuman ng aldawan na sana nagawa awid di sursurando ka anakam. Anya ti aramidin tayo ayan nana. Agparami dakiti talo apansyon dito asidag ti balay. Anya, pangusuran niyo iti talopan tiyon. Kapang idulinam to kada kami agkakapsat Saggagay sa kami iti pansyon. Anya, ay, agkabaw kay sa amin tinanang. Di kayo pala natay, nagpaparamid kayo ni Tikasta. Kahit, anyat kayat mau, urayam amatay kamay sa kagparamid. Adang arog kwarta mapagparamid mo iti pangidulinam to kada kamay. Ay, ibat tiyandak iti kwarta Ay saanan, patpatyam to kak. Sigurado mo't la pagbartag mo ti maitid kan ka kwarta. Apay atalungay. Katalo kami mga kakabsat. Babakit kan lalakay kamen. Kasi mo dagiti baak akakabsat ko. Awan mang tulong kadakwada no di syaklaeng. Baak dapay mo nga road. No kaya mo mga ramid tayo mo taniti parakan ka. Ay, saan? Apay, mataya ko na ya. Kas lama idaras ti ipapatay no kasta. Da kayo lang Kadakan ka ano di mo kayat. Di ka kagyaman ta dalibre pa kay dulinam. Siyak ti aggastos. Diyan nga ro kaya't. Di da mang iramaraman iti dahi tananang. Kan ada pa panak. Di ka rumwar. Tumulong ka no kunak, tumulong ka. At dapat sementeryo ang pakaidulinan yun, umatay kayo, nanang. Ay, jak kayat ijay tadayaw. Kanjak kayat ti adu ti kaabay na. May mayat dito'y, taga-abay kami agkakabsat. Sa bagay, adumat ng tiyag papaaramid iti kasta. Nang runa dito'y lugar tayo. Kawan na, kastanti uso dito'y. Wen, ngamsada la agaramid iti pansyon no natayon di tao. Ngamda kayo, si bibiyag kayo pa'y lang. Nagpaaramid kayon? Wana, tamakitak pa'y no niya ti itsura ti pansyon ko. Maibagak ti design akayat ko. Kastati kang hato na manang. Wan, may mayat no medyo na nga to. Tapno saan da abad-abad-dekan. Kasano nga ti kaadayo na manang. Ay di mo unay yadayo Pag-aabayam, tapno agaabay tayo to. Siyak dito akin ni Igad.
Jak kaya ti maiting nga. Takasla jak makaanges no kwa. Awan tumot anges tayo no may karga tayo dita. Ay, ayunan niya. Ay ngam basta. Jak kaya di tatenga. Si kantulat ta ditan, talalaki ka, Berteng. Awan di adim ija balayaw, Lerma. Awam mo't nana. Di pa'y simang mataya. Sampay nga road. Makalawas na dinagaw-awid. Makapadanag mo da dya tao. No siyak, nairwama ko nanang. Adan tupay tayo dandan ni makabulan san to agawid. Sursura na amin nga inuman. Unay mo da dya taon. Pagdandanagan na ti kabalay na. Uray kumano'y baganan no sa dino tayan na. Awan mga min cellphone na. Ila ako na mga min ti cellphone na. Buwan nga rod Kanayon nga igatangak. Kanayon na mga ilakaw. Iso ajak ingat gatangan nun Ay, di pa'y lang amin mga sawa. Bareng ang talnan. Asino mati mangayat kan kwa na ngay nukas jay mati aramid na. Sa bagay matkit di Ala, sumangpet tulat tanana. Di kay unay ang pampanuno, tapno di kay ma-stress. At dala siguro day jay ti balay ti barkada na. Nakasaganan ti pa kay dulinan tayo nga ang kakabsat inton matay tayaw kabagis Berteng. Wala ka ba guys? Medyo dakkel mo tinagastos di kabsat ta aparay ti dayjay. Nagdadakkel mo namin nagidya pa kaidulinan tayo tao. Kasta ngamin ti kaya ni Manang Anseng. Tapno saan da ka no ang mabaddakan. Wala. Iso mo tinagastos di iso ti masuraw. Naimbaglaangan ta saan nagbaliw ti kinaman nagtulong ti kabsat ta. Pampanunutan na malat tapi man ti agbalin ang masakbayan ta. Masyang ka na ta, tagpadatamot ngamin nga awan asawa na. Wen nga ron di na ngamin sinublian dyan nobyo ka nagabrod. Iday, inururay ko pa'y mga ron iti manu atawan. Nadamag kulatan ang asawa gaya man iti sabalay. Malipod mo't linukurak ti kakaiso na anubya. Diya akong nagaram iti sabalay. Ta mabuting ako na malukaw. Nalakay at mapasakitan. Nagrigat. Ay, nga ron kabagis. Agpada ta nga imbate ay dagiti kaayan-ayat na. Ay, nagadaw akarkarina. Ngam awa maoray maisa at tinungpal na. Ay, malagip ko man ang tinapalabas. Makalwa ang manay. Lipata mong tinapalabas. Nabayagan dayday. Bakit kang lakaytan? Isa pasit lang ang tinapalabas na kita. Uwan matkit niya. May palagip lang amin. Diyak magawin ti aglo. Ay, Di manang. Apay nga ta. Ay, umay ka. Asit ganta ti kapsat ta. Anyat sansangitan manang. Imawag ni Lerma. Nasarakan da kano ti bangkay ni RJ ije mordong tirang tay ije balasew. Anya. Apay, anyat na pasamak iti kaanakan may manang. Dinangranda ka na. May tabunan ni RJ inton bigat, Berteng, Remeng. Uwan nga ron manang. Jak kaya't amaya dayo ti pakaidulinan da anak ko. Isa makipagpakaasi akada kayo Itad tayon ti may sa pansyon ken ni RJ. Ay, katuon naman na. Sana problema na ita. Anya titid ko. Jay kukwam Berteng, wano jay kukwam Remeng. Ay, kumporme ay manang. Uy, kompormilatan. Tano asino ti umunan to amatay ka na tayaw, kompormin to ti pakaidulinan na. Nalanga road. Pasensya kayon Jak mga minamamaan nga umuna ti anak ko amatay. Uwan nga rod biglaan man ti papatay ti kaanakan may. Nag-order ka tapay ti arak. Rita, tanay, naibusan sin inuman ta. Taray. Nabartekan pare Berteng. Agawig ka din. Itulog ka ni Jabalayo.
Madam na mapa. Agisat takid di may bare. Kahit sura nagkita ta. Itala nagkita ta. Kalpasan tiya adaw at away. Ita kala kami na nagawid ka. Agisat takid na bayar di panagin ni istoryara. Ituloy tanto tagin istorya. Itun saan ka mabarte? Pare. Na, amok di sasawag. Nore na barte ka, ritaw. Lagi rin, agisat ta. Nay, nabartag ka mabirteng. Apa yan? Anyat nagbartag ka? Pasensya manang. Nagsabat kami ni Rito Abarkada. Nagsat kami basita. Ay, nalahing kag palusan. Nakangir-ngir-ngir ka. Ingkagugas. Rimeng, napanan ni Berteng. Awang manan dito'y balayan. Ay namanang, manipod simbang pa ni Rito Abarkada na saanin ang matatao dito'y balay di kabsat ta. Nagkuyog naman di nagas ni Rito itay. Anya, papananda ka numanangay. Ay ka mapanmanan sumok mo iti arak Ay na, una yan day tao. Kakaisuna nagbalbaliwan. Ngam isublinan sa manang tisigod nga ramid na. Lakit di Sama lang nagbalbaliw edi nagpukaw ni Rito dito'y lugar tayaw. Gam itata nagsublen, rugyan naman ang tiagbalin nga Berteng, kastam kadilatan. Inaldaw kang agbartag. Kaya't mo na yati matay adagos. Sa labali manang. Dahil adamot ka nakasaga na apakaintulinak. Adamot pansyon kaon. Ay na, saan pa asigurado no adako kami jay. Tadudwa lang ang tinabate a pansyon. Marikrik nak manang. Sakto mo na matay. Isa siguradong may sa apakaintulinak. Sarda nga mong tagbartak, Berteng. Laklakayan ka lang arudo, naginom-inom ka pailaan. Apay, pangal-alam iti kwartam pare. Nagadwa ka na yun ti kwartam. Ornong ko, itinapang ko nakitigilan pare. Yung mangibate ang iti pagpaaramid ko iti panto. Ha, lukas na tuladam mo di kapsat ka. Nagpaaramin iti pansyon mi atalaw ng tuduan tayo na batay. Mayat kidi atigas niya pare. At least, saan to nagproblema ti mapanawam a pamilyam. Huwag mat kadi Alam, agpautang ka man pare. Ay, sorry pare. Ngam, yak agpapautang iti awan collateral na. Ulan manudagan no iso. Awan bandaga kan lugan ka. Angam, ada ilakok kan ka pare. Anya nga dito nga ilakaw pare. May baga orasyon na ansing. Natayan niya amang ko arito. Ala, kasta aya. Apay, anyat impatay na. Nataki na na. Ala, ako makipagladingit Nagyaman nana. Magdangamin nasaw ni tatang kada kaming anak na. Nagatang ng kanutay may sa apansyon dito asidag ti balayaw. Nay, awang may laklako kang kuana. Ni Tata Berting kanuti nang ilako na. At ako surata na nagpindirmanda. Anya, ay, ladingitak barok ng sana ni Berting tinaggastos iti dayjay. Isungawan karbangan na mangilakaw. Tasyak tinaggastos. Isublik lang ang timbayad na mayaw. Ay, pasensyakan, barok, Unay kamutan, Berteng. Anyat na pampanuno mo aya. Takasta teraramidang. Sore, manang. Laklakayan ka dag pampanunot. Imbis nga daw saram namatay ka. Ingka kay laklakon tapan tsumaw. Sore, manak.
Gapo iti kasta ngay naramid mo. Jak ito dan dyan may sakang ka. Kukuha mi lang ka ni Remeng. Apay na ay. Dayta ti ganabam. Di ka nga mi nagpampanunot. Makamu ka maangag paramid iti pa kay dulinam tao. Ay na! Manang anseng! Niberte nga kabsat ta! Nakasalungay nga yan! Apay! Isumot la Jack Marieng! Di magaya magang-angasan! Tinasayat! Itaray tayo sa ospital! Parang may small pa iti kabsat ta! Natayan di kabsat ta, Manang! Naatake ka na Kas malakan ni pari rito, patay na. Ay na, Berte nga yan. Una yan, taimbati na kami mata nakakabsam mo. Sorry no nasermonan kay ti kalabas. Sorry kabsat ko. Kasano nga'y Manang? Ipausar mo malakan ni tay may sa apansyon. Kunang mga awang kukwa na ijayan. Ay ka, ipausartan atay maysa. Imun unamatan. Tinabati nga'y. Asino nga'y ti mangusar? Ay ka, no asino ti umuna kadata di iso ti mangusara din ko. Anya, kaasing aron tay mabati Manang. Awan to ti pakaydulinan na. Saan natamad siguro abaybayan ni Ler mga anak ko. Ganda giti na dumapay akakaanakan ta. Di damat siguro ipalubo sa santa maiduli na nasaya at kabagis. Manang! Biyana! Manipod ka ni pagayam tayo nga Elmer saan napudpud mo na kan tintay drama itang. Kastimanti ko na ni pagayam Elmer. Dear Manang Biyanang, at day di laslastug ko, tay bagbagak nga inhinyero ak nga uray sanmat. Tati kayat ko, agbilib da sino man kanyak, kat ngumato ti panagkita da kanyak. Rugyak man ti agsalaysay. Papa na Elmer, apay nalipatan timpakadak ini na minsan. Reunion mi ita nga kakadalan, ina makireunion. Ay, itaday jay aya? Apay, di yu ikuyog ti asawa yu kano aya? Di nak ikuyog? Awang mo yung bagada, iso sanay. Mga no si kantulat asawa nga dayay, mayaw awang kalaan. Hala nga ron. Ay, marabyan ka kaday. Pag-overnight kamay, tinisot na papanamay. Iso bigaton nga gawid ha, krimay. Kat, nangalaam nga di ta leather jacket mo. Gan kuboy akal lugong mo. Nakaboots ka pa'y. Kung namatlan mapan ka ag concert, iti kasta alangam. Bagbagay ko kadima lang, bakay. Wan, ngam nagpudot. Agbado ka iti kasta. Makinbado iti day taaya. Padaw niyang kilpipeng. Dinulukaw. Di ka lagpay ngagbubulod. Sapay no isublim, di mo matlabaan. Na ang anglit nga isublim. Magtala ka mamay. Iruro mo na launay mga asawa mo. Ibagbagak lang mo ti pagsaya atam. Nagdigos ka? Nalpasin na. Hindi pa'y kalman. Ay na, di ka man nagdigos itan. Agdigos ka ata kapudutan ni Japapanam. Sumngaw ti ang dud mo ijay kapudutan. Ay na. Resort di pa panat. Nagdigos at tuyay na. Hoho! Hello mga bats! Kumusta kayo? Long time no say. Wow! Nagtaragi mo ti basta yun ni Elmer kakadwa. Kitaan niyo mo ti postura na ane. Wabo kan Elmer. Sinsado ka na. Ay, samot unay mga bats! Ay, nagpunot. Apay, di ka mapudutan dita leather jacket mo. Nakaboots ka pa. Ikatagtuhin itong madamdama mga bats. Nyay! Rugyan tayong tiyagsat. Siyak ti gumatang itisat kan pulutan tayaw. Talaga matsmani ka ita na, pari Elmer. Apay, anyang trabaho mi tayo, pare? May saak nga engineer mga bats. Uy, wow! Isupat lang matsmani ka, pare. Medyo lang, may pari Luwais. Kaya nyay! Gumatang tayo na itisat tayaw.
No kasta, agawid ka na iji lugar tayo, pare Luis. Kuan pare, pumanaw ako niti sigo na trabaho. So nga kuyog tanton nga agawid dumalpas to yung reunion tayo, ha? Ay, kasta niya. Ay, kuwin ah. Ay, pare, nagpautang ka man. Oray, 2,000 lang tanay. Naibusan ti siya tayo. Ha? Kunak man na ito ti kwartam. Ay, wah, diyan mo naalak kay walit ko. Ay, kung first ko lati naalak. Anya? Bayadan tayo no makawid ta. Rames! Angkal, isubli kong to'y leader Jackie mau. Kan to'y kalugong mo kong bots mau. Ano na ito nga angot? Nagang dumot to'y jacket kaon. Sa mga kami na malaban ti leader? Nay kamatag, Elmer. Hukam na ita. Di mo nisublay ta amang ano maakaran na kiti ang dudmaw. Ah, agpaisaw. Thank you marod angkal. Aglegos ka mamat. Uray mo ti kastan. Kasla tayo binulod mo hindi asandok. Bimang set. Gusto nga basura ka. Anya? Sayang? Kat no nagbangsit mo naman. Di kansamod kami nagdigdigaw, Selmer. Nya, kalmat. Digdi ko sa mo na, Ada ni pare Elmer mare. Ay, rimwarmat pare. Apay ka de? Kwa? Singiret ko matay inutang na akwarta kiti reunion mi. Kasapulak nga minan, taga-playa kiti sa bali at trabaho, kit awan usarag. Anya? Nangusaran na iti kwarta aya pare Luis. Ingkatang nga iti ara kiti reunion mi nga kakaadalan iti high school. Nagdisnudo mat kami naging matang iti isyat mi. Saan mi mata pinilit mare? Anya? Ay, una yan day dya tao. Manot inutang na aya pare. 2,000 mare. Ay, sapay awan kwarta. Tasyakla ko man timang bayad. Nalakat, agsubli akto lang arudan yung madamdama mare. Sige pare, pasensyakan. Imbangan ko mga awang kwartak, Si kanti mangibaga, urayam nga agsubli dito'y balay. Di ka lang amin agbain. Siguro, nagpalapalastog ka manan idi reunion nyo. Imbagbagam man siguro ni Ijay nga engineer ka. Baybayan na ka rin. May mayatan ti kasta, ang ti agbisbis yaw. Ay, di ka laagbain, di kasta nga aramida. Ibagbagam nga engineer ka, nga uray saan man. Makamuda, ano mamati daw, ano saan? Apay problema aday ta. Mangibabain ka. Uray ko man, no, agpaiso na kita ibagbagam. Kasano ajak ibagaday ta, ke naglalastog na gidi bats ka, kapot ta profesional dan. Kung namala sino dang agsasaon. Iso ajak mo nagpatiwan na, Ay, ingka kabayadan dya utang mo. Di ka laagbain. Nya pagbayag ko ngay. Awan na. Bayadak to, ano malak ti sweldo ka nagkarpintiro kan nana at dureng. Danag man. Uy, ada ka mat engineer. Ay ading ila. Tao maya mamangan dito pa kanam. Mabisina nyo. Katuan anyat order mo engineer. Ay, tay sigod adeng. Okay. Sige, mabiit laan nga ron, tayalaan ka engineer. Drinks ngay, anyat inumaw. Ay kwa, agdanumak pa'y laita. Patuloy ka, adeng. Nimsak baya pumanawag. Alam na tayo. Regalo kang ka. Ha? Ala, anya mananday tingay engineer. Ilo ka tama, ha? Ha? Wow! Bang-banglo! Imported sapay da ito eh. Ay, wag! Ginatang ko iji a brown. Idi na pa na nagtor. Kasta ka di? Wow! Thank you, ha? Awan ang nyaman na, adeng. Sige, inakaon. Ay, pakilistan pa'y maladikin ng kanya. Awan mo kaming bariyak. Sige, inayon ko latan itilista am engineer. Talaga raw. Nagyaman na nga. Nagsublak tumanay. Umay kanto man ang kitahanan niya. Sika talaga. Rugyan nakmanan ako na. Apay ngay. Awan magtanday, Chay.
Ay, Elmer! Elmer lakay! Apay! Umay ka man, biit! Apay, ayan! Nakita mo bang banglok na intad ni Auntie Julia? Awan man tan. Diyan mo nakikita ko dito bang banglaw. Nalipatam siguro itinangikam. Unusan, baka yung padawa mo. Impadawat nga? Intad na nga rog kanyak, ipadawat ko pa'y laang. Ay, sapay imported na dyan abang banglong. Tsak pa'y lang naus-usar nga maawan matan. Biro ka ma. Nalipatam na siguro itinangikabilang. Tulungan nakman nga ro damang birok tapno mabiit. Uragan ano ka? Di mo mabirukan tayo yayin. Tama nga nun, nalipatan mo intab mo gaya. Jack nga rod intad. Apay aya nga ipapilit mo. Dito'y lang matinang ikabilak iti dayjay. Di biro ka, Tanay, ang tapay aramida. Ala, asino man ang nataka-chat-chat mo, Ella? Kasla makilkilig ka, Umanisang ka pa nga chat-chat. Ni engineer, friend. Ay, asino nga engineer? Di ka namin amangan dito'y pakanan? One friend. Di, saan agwapo? Nauyaw ka matlaunay, Sebyo. Uray saan agwapo ta engineer mo. Gwapo di bulsana. Baro pa'y ayaday jay. Kan taga ano, Wan, barupay. Takas namot timbagana. Kan taga bangir nga ili. Kat, inaklon mo, Saan pa'y tagpakipot akmat basit Tapno di na ibaga nga easy to get Sebyo. Nay, adama baro abag ni Remy dito kabinet. Ay na nagpintas niya. Nanginan sa daytaw Nangalaan na nga ta. Imposible ginatang na. Kawa magkwarta na. Wala. Inted man na ni Antina balik bayan. Ay, alak man. Ikabil ko iti ko bag. Tarumwarak no madamdaman. Sakpay nga igawan na kila. Awatan ba itaw, Nay? Ha? Anya mananday ta engineer? Lukat ang Ha? Wow! Nagpintasan abag da ito Irigalo man ang kanya, engineer. Well, barang matinagan tiri nam kanya kadang. Ke aklonin na matay. I love yaw. Ay, malawanan. Nariknak mo at ikinasinsir mo kanya. Iso sige, aklunan ka. Ay, wow! Mayata. Ay, itangay ta, agayan ayatan. Apay, pabayadam, dagiti nagatidog alistak dito'y pakanam. Saanan Sana bale. Takanayon nakmat arigaluan. Iso abaybay amon dagiti utang mo, engineer. Ay, ste, Elmer, mahal. Imposible da ito yun na mapaspasama. Makadlawa ko, Elmer. Kanayon matlama pukpukawan dagiti gamit ko. Ididamo, dagitay shampoo kan sabon tinapukaw. Sa idikwan, tay kabarbaro asandal ko. Idikwan, jabang banglok nga intad ni ante kabalikbayan. Sa ita, tay kabarbaro manan abag. Sapay, saan ko abag day jay? Akimbag ngay nga rod iti sapsapulang. Katno ilakok day jay abag, impautang tigayim ko. Ilakok iti nangingina basit, tapno adda kumamat ganan siya, gamawan matan. Agpudno ka man, Elmer? Inalam ti baga niya? Pangusara ngay, pang babae mo iti abag. Kumano pang lalaki, pagatapan na. Datala ang tagkabalay, Elmer. Asino kumangay ti sabali ang mangala? Mga nun nalipatan man, iti nangikabilang. Sa pulam analaing hindi kag bastag pabasol, Mike. Kaano ngay nga ikasarnak, Elmer? Kun ipasarnak man mat iti balay yung. Kayat ko amam-am mo dagiti kakapsat ken dadakkel mo. Ay, saan? Sampay lang ay tataka babae. Sampay analpas di balay, Mike. Madama pa'y lang nga matartarima. Siguro, dakkel ti balayuan niya, ta engineer ka. Sika siguro tinang plano iti balayo. Napintas lakit din umalpa. Wina! Ay, dakkel nga ron tagastos ka. Milyonan.
Ah? Dakkel nga rod talaga abalay no kasta. Mabalin amaamuan no mano ti sweldo mo kas engineer. Kanayon sang adda project mo. Takanayon ka mat nakaigam iti envelope. Basta kita ta, nakaigpil ka iti envelope. Dakkel siguro ti sweldo. Saan man na dahi ta sweldo ti pagsaritahan ta? Tiki di maipapangkada ta. Ti pananggi kasar mo kanya. Sana, ti panagdate ta nabayagan nga wawisan ka nag-date. Agkuyog ta kumamit iti pribado a lugar. At namaramid ka ti kay-kayat ta. Hindi na mula pagganay. Kaslasan tamad nga gayan. Ayak! Pasensya kan Elmer Ngam salsalwadak ngamin ti kinababai. Saan ko abasta irukma no sa anak pa'y ana ikasar. Ti kayat ko nasinawak maidatag iti altar. Ha? Lukas ta, nasinaw ka pa'y? Una, tasalsalwadak ti dayaw ko, Elmer. Ay, kumusta ngay mat? The boyfriend ng engineer? Kastoy, naragsa. Kaano nga ti kasar? Lupasan na kanupay dagiti nakapila a project na, Sebyo. Inyam amuna ka ti pamilya na? Saan pa'y? Lupasan na pa'y kano apatarimaan ti balayda. Mabain siguro Ay na, sabi lang ko mga rod, tagpay suda kitang ibagbagan na. Pagduado am samot jay nobyok, Sebyo. Yes, jak ilipak. Ngam sa bali tirik na kankwa na. Kaslaglas-lastog. Kasla sana mapagtal kan ti panagrup-rupa, kan tigtignay na. At ang sama lalastog ginubyong. Ha? Ay pasensya kan. Agayem ta, isong isakit ka. Kaslag kabsatan. Isong ibaga at ipudno amarikrik na. Ti makunakit kastoy. Paliiwom ana imbag ti family background jay nobyo. Di ka basta agtal-talagan kwa na Narigat ti mailawan, my friend. Ila, mabalintag kita iti pabaw. Ha? Anya day ta? Mabalinti umutang iti kwarta. Bayadak ito no maya bulan. Ito mahalak ti sweldo. Ha? Nabiting nga rop ti kwarta. Inggatang ko iti materialis di balay ikaw. Nagdakil tumo na balay. Mano ayati buludom no kas pangarigan, Elmer. 50,000 ko ma. Ha? Nagdakulan. Dakil sa mo ti masapsapulam iti pakanam. Sana ya? Nagdakil di pakanam. Dapa isturmaw. Ay, adamot kiti urnong ko Bayadamot lang Tadda pangusarak iti day di akwarta. Adda yor urnungak agatangan, Elmer. Why? Bayadak itong katapusan. Promise. Sige nga ron. Ay ayatan ka. Iso adi ka mabalin apaayon, Elmer. Anyamot na diyang asawam, Remy. Ilumlimbangan anak mo tayo. Di nang sabat malagi, pantay utang na kanya. Ay, siya kung diyang daw iti pasensya, pare. Mangibabain nga rin dyan lalaki. Remy, inkakitahan diyang asawam. Madamaman ti panagsugal na. Apay, nangalana ti kwarta na. Nagadaw ti kwarta na ngay sugsugal na. Ni, Jack mo angkan. Nakakitaan niyo kan kwa na tata. Tay nakman danunan. Nabayagan di utang na kanyak. Anya, kitnuuray sa adong tinautang na kanyak. Ang Jack namnamaan na nagbayad na mapaayak laay. Ayan na ka di tata. Ega sigaw na pagsusugalan na. Amum jay ayuyang na. Ijay ti papanambaraw. Sika ka diti asawa ni Elmer, manang. Ha? Uwan? Apay ka di? Pakawanan na ko, Namok ngamin nga dagayam asawa ni Elmer. Iso nga imayak. Tapno umayak ang kita, iti pamakawan mo. Ha? Apay? Inaram na kami ni Elmer. Taimbaga na nga asawa na. Iso nga inaklon ko. Nung di ka madanagan, tawan na pasama kiti nagbautan mi. Anya? Kaniso nga mayak, tao may kukumasingiran ti inutang ni Elmer kanya, manang.
Ti awanan pa'y na alalaki. Aguray ka. Nanggatangam di tabag mo. Kwa, inregalo ni Elmer kanyak, manang. Anya. Pati ka di dayta sandal mo? Inted na dayta? Wan, manang. Uy, no. Talaga pagpungpung tutunak na ijay lalaki. Ay, apay nga da ka dito nga ila. Ulbang! Ay, anay ko, anay! Hindi ka tuwa! Tanda ka, Elman. Daytoy man! Ayan, anay ko, ay! Daytoy pay! Ayan, anay, gusto na! Pag sinuplatan din mo itong panay! Kunam nga engineer ka! Ngam saan matgayam? Ay. Ulbod! Kunam anapukaw dagiti sapsapulag agamit ko. Ngam si kamat gayam tinang takaw. Kat inregalom di tababaim! Yan, anay, pakawanan na bakit? Suray! Ala, sumurot kan di tababaim. Ta saan kan apagan ano, Elmer? Ha? Agsinatan! Jakon pagan ano da ita lalaki, manang. Kukamlatan. Tila utang na ti ka sa pulak. Ha? No di ka agbayad. Idarom ka, Elmer. Anya! Ay! Pinagsinsing nublatan dak at inungtong pa da ela kan ti asawa. Kat uray lalim mablabasi ti rupak kapuy ti katutong pada. Intayak latan ti rupak tabareng mapakawanda. Ngam kaskas di matagimura ti asawa kanyak kat sininaanak matan ni Ela. Nagpakpakawanak iti asawak, tadyak kayat asinaanak. Nabayag ngay ayok kat kaasinan napakawanak matlaag. Manipod idin, nagsingsing putakon, kat naamiris ko amin abidut ko, iso nagbalbaliwakon. Alakastan, di pagayam mo, Elmer. Alagagayam, di tanti nagpatinggan ti pakasaritaan ni pagayam tayo nga Elmer, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para i-describe kan drama ti pagayam nyo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan, Diyos tagngina ititunggal may sang. Manang Biyana! Ti pakasaritan ngayon tayo basa ka ni drama ita, kat manipod ka ni pagayam tayo nga ason, saan napudpud no anakan. Kasto'y manti ko na ni pagayam ason. Dear Manang Biyana, may papan kadagiti dadakkel ko ti kayat ko pa'y drama kan ka. Tay dadapay lang ni abroad ti kapsat ko nagbali na barayuboy dagiti dadakkel me. Impalastog dati kadat anak day abroad, amang ipawpaw it kadakwa day ti kwartada. Rugyak nga rod ti agsalaysa. Anyak ko na ti Dr. Leroy Lakay. Adaw, timparit na akanam. Bawal ti karne, napgad, nasamait, ganda dumapay. Adat na ilistahan ti may parit na kanam. Day takot ti jak pangayatan nagpa-check up. Tatila ibagbagada amay parit amakan. Ay, kat kapilitan mo nga raw kay ospital ka ta maulaw kamay. Agawit ta nga rudan lakay. Jak kayat dito'y ospital. Ad-adang agkapsutak dito'y. Ipakita mo nga raw na napigsakan at no pagawidin na tan. Di ka aglulupaw. Wala, bumangon ka na magmagna ka. Mapan ka agpakitang gilas igayan dagiti nurse. Bagkatan ta dextrose mount. Anya, ay kasla maulaw akmat. Nakapsutak pa'y. Kasano nga raw na parwarin na ka no makita na nga kakapsot ka? Ay awan agtalinad ka dito ospital. Masige nga rod. Ikarigatak ti bumangon lakay. Hello, Manang Leia. Hello, Ason. Kumusta dananang kantatang? Nakaawid dan? Wan, Manang. At dadan ijibalayaw. Ikantuman inakitaan natin kong pantayang pala ida iti sumakmamanungal daw. Takitaan dagiti kantanan da. Tani, pati ni tatang. Agsakit-sakit mat no daduma. Ay na, kasano adida agsakit. Kat nagsulpong damot. Noan niya ti maiparit kadakwada. Yad ad dadamot. Un nga ron, iso ang masapul ang mabantayan ida.
Sige, tamapanak to numalpas ti trabaho, manang. Nanang, umayak man. Ni, mangmangan kayong magayam. Anya day taapan nangan? Pamigatan, wano pangaldawan nyo. Ay, pangaldawan asaon. Umay ka ata mangantayaw. Ala, mga lakay ti platom di tan asaon. Nagsapamot a pangaldawan daytan? Mabisin kami nga minay. So, nagluto ka na sapa. Ni, anya ta si Dayong ay. Nagpupuskol magtitaba na akarne. Di mo't maiparit kada kayo dagita? Ano lang, hindi ta parit-parit. Bakit kun lakay kamay na dadakkelyaw? Hanggang paritan da kami pala amangan iti kayat mi akanain. Umadanin ti apit may. Iso nga ipaapas min at agsida iti kayat mi asidaan. Ay na, kasanaon no agsakit kayo manan. Ay na, di mo nga min ibagbaga aasaw. No alaki din, mangala kamutan iti platom. Mangan kamutan. Kaim-imbagyo pa'y laang, ngam agsida kay manan iti maiparit nga ipaunagyo. Kasano no mapasublian kayo iti sakit yo? Saan? Ay danag mon ayak. Napigsa ti resistansya mi kad itatang mo anak ko. Isu akanan me ti kayat mi akanan. Leo, papanan niyo ang agasawa ka bagay? Ingkam man irwar ti pensyon may kabagays. Ha? Pensyon niyo ite? Pensyon mi manipod abroad Anya kumapay nga Agipaw itman na jay anak may manipod abroad bayaw. Binulan na pawitan na kami. Isa binulan ti pensyon may. Ino kaya't mau sumurot ka sa ilibrida ka iti restaurant. No may warmi ti pensyon may. Sige lang bayaw. I-take out ang natulangay na. Ay, masanot kami nagbitbit iti take out bayaw. So ano kaya't mo, Tim? May libre. Sumurot ka na kami. Ay na, nairwartan ti pawit jay anak ta bakit? Papananta nga yan. Ay, mabisi na kaon, Leroy. Intaman mangan. Ijay, eat all you can ti papananta. Nagsapa pa'y lang. Awan pa'y alas 12. Mabisinak nga rudan. Basta intamanganan. Kalpasan na. Inta agpaparlaur, tanay na ang angragan to'y buong kaw. Sige nga raw, mapantam tayo nakmat agpamasahe. Ay saan? Masamasahe. Inton ko andi kanto man agawidan. Inkanto lak pamasahen kaniplavyaw, libre pa'y. Ay, di na matagmasahe na dyan. Nagnilag-an ti ima na. Kasla agap apros lang. Basta! Di ka mapanag pamasahe iti babae. Padrasam ti mapantakaratsin ka manan, Leroy. Nay, anya ngay day tabit-bit mo kabagays. Bulbulong mat. Ay boy, kabagis. Nateng dagitoy. Inalak ijay uma. Saluyot, barangay, ken bulong ti parya. Anya't isagpaw mo ngay dita. Anya akarnay. Sagpawak man iti tinuno abangos kabagis. Ay na! Karni at isagpaw mau. Iso anak kakut-kutong ka. Takakastalat sinsidam. An na na ti papaunag ko. Na adon ti may parit at araon kanyak kabagis. Pat-patyam na kita. Enjoyam kit diti mangan iti kayat mo akanan Lakay ka lang arudan. Agan-anad ka pailaan. Kanamkit di amin tamatay kan tumatlaan. Kalit ko pa'y tagbiyan kabagis. Iso nga iwasak nagti may parit at araon kanyak. Kalmay sa awan kwartak apag pa-ospital ko nagsakitak. Iso nga gananadak. Ay, no dakan ikanila kay ko oray kanan mi amin na kayat may mabalay. Uray ma-ospital kamay, ayos laan. Tutal, ada dya anak mi ija abroad nga gastos iti pagpa-ospital may. Wan yung da kayo na ti marigatan wag sakit kayo kabagis. Ay saan? Tano ada kwarta, saan ka marigatan kabagis? Isu nga ayos laan.
Naimbag kayo pay pare. Nakapalingki kayo manan kinibaka mo. Ay, uwain, maray. Gimatang kami, ti karga tayo nagdakkelarip may. Sabali nga min ti kwartaming agasawa. Sabali mo ti parabas tumay. Nagasat kayo, tada na singpet nga anak yu di abroad, pare Leroy. Uwan, naimbag ko nam, ta purinar, tinaasawa di anak may. Baknang apurinar. Kahit, ada ka din anak da. Awan pa'y. Ang oray awan anak na ta narangsak dalatang dindin na. Din siya mo nagaw-awid di anak yun. Uwan tama kumikom da nga kasawa. Ay wait, anyat orasan. Ay, alaw naman kahayapan. Ay, Nay, barong sakit di tarilom ay wait, baro talaga. Binulan baro tirilome nga kasawa. Na binulan na pauitan na kami ti package. Ay, imbag man pare. Makapaapal kayo mo. Ag-expire nga raw na ititaraon ngay pau-pauig ti anak may. Tadi mimat kabaalan nga ibusan. Kat ipadawat yu, ano di yu kabaalan akanan pare? Ay way, ngam, itong dandanin ag-expire sa amin to ipadawat, maray. Ikaw, nagsakit tiyan ko baka. Apa yan, gay? Ibagam, no di mo kabailan tayo ospital kan. Ana, sa kabalan ti sakit lang. Maulawa ka, Mila. Try na ko nag-ospital. Sige nga raw, tayo nakmangayab iti pangiluganakan ka. Diyak kaya ti tricycle. Van, ti arkilang tapang luganak. Wayne, uray tadamat ti anak tangag bayan iti arkila. Pribado ospital anang iya panakkin kalakay. Nagina ti babayadan di daw. Uray nagina. Ta si kasundak mo ka na imbag di daw. Iso nga raw na dito'y tinangi panakkin ka. Awagam ti anak ta eji abroad. Ipakaamam ti kaadak di ospital. Injat ko itayan amunan. Kahit agipawait iti kwarta. Kat automatic mabalin aya saan? Agipawit kano inton bigat iti gastusen ta dito'y ospital. Sabalin to pa'y kano ti ipawit na inton rumwar kan dito'y. Anyat ko na ti doktor nga ay. Maopera aksamat. Ay saan? Maalapay kano iti agas. Basta liklikam kano akanan dagiti maiparait. Tapno saan trigger ti sakit ti tiyan mau. Adaw ti imparit da kanam. Anya. Nagdakkel ti mabayadan dito yung ospital nanang. Apay ngamin adito ti imayan nyo. Ay na, di ka man sumanaw ason. Apay, si kaya ti agbayad iti bill may. Kadya kabsat mo mat. Umapal ka aya. Ni, saan nanang? Nga maasi kayo kumamat ijay kabsat ko di abroad. Saan napidpidutin ti kwarta ijay? Pagrigrigatan na. Tinto pa'y agreklamo di kabsat mo. Si kanto lakit dahin. Apay, ada nga rod may tultulong mo kada kabay. Alaman, nung ma-hospital kabay, jay kabsat mo ti aggastaus. Ken amen nga agas may, jay kabsat mo ti makamo iti amen. Awan may tultulong mo, iso nga guli magkalaan. No umapal ka, agpabaknang ka, tapno maitulad ka mat iti kabsat mo anapintas ti biyag na. Nanang, nalaing kami na dumiskarte iti kabsat mo. Ken amo natin agpilay iti nakiasawaan na. Saan akasken ka ajay laki na gwapo dya asawam ti pagkarkarit na. Ngem istambay mat. Malahuston, nakaado kayo manan iti naibagan. Asikaswan tayo kit din ti irwaryo dito ospital. Hello, Ason. Kumusta ngayon ni Tatang? Medyo mayagmagtan, manang. Iso nalaan, tapo manasyar ka manan. Kat di pa'y nagimbag iti gusto. Anya? Imbagak mo tadi da pa'y larumrumwar. Tama nga no masulisog damanan amangan itirwar kadag iti may parit kadakwada at araon. Natangkan ti ulo da, manang. Ay, agnaud ka pa'y man lang ijabalay ading. Tabantayam dagiti dadakkel ta. Ay, pasensya kan, manang. Nujak mapagganday ta akid daw mo. Didak ngamin deng-deng-gendananang tentatang. Makaugad ka no tugnarat ida. Kat tila maisigsidir dan. Nga awan ka no maitultulong ko kadakwada.
Iso nga awan kano ti karbak amakibiyang kadakwada. Anya? Hala, pasensya am idan ason. Sige nga rod, mangkita ak iti mabalin amang kadwa kadakwada. Tapno mabantayan ti ipaunag da. Kabagis, siya ti tinangdanan ni kanakan Leia amang kadwa kada kayo ni palayo. Aywan, imbagaanan data kada kami. Okay. Okay lang kada kayo kanibayaw, no siya ti kadwayo kabagis. Ay kitwan nalpas magaya man ti saritaan niyo iti anak ko. Uy, sweldoan na kano. Siya kano ti agpalingke, aglabak, nagluto iti kanan nyo. Ala, basta lalaingam ti aglutaw. Di mi kaya ti sinsinan alutaw kabagis. Bayaw Leroy, kabagis, ubay kayong tamangan tayaon. Nakaluto ako. Ay, itayak pala mabisin. Nagbayag kang agluto bayaw. Anyat linutaw mamasida kabagis. Dinengdeng nga sinagpawak iti ikan kabagis. Anya? Abay, di ka nagluto iti karnay. Saan? Tabilin ni kaanakan Leia. Ajak agluto iti karne ta may parit kano kada kayo. Unay ka matan! Anyat sirbi mamasuswilduan ngay no kasta! Kasano apo migsa kami ngay, no kastama, tipakpakan mo ka na kami bayaw. Pasensya kayo. Ngambilin ngamin ni Leia na ito. Masapol ka no ang mabantayan ti kanan niyo. Tapno maliklikan ti paragsakit yo. Uray agsakit kamay! Adda kwarta dya anak may pagpa-hospital may. Uray makonfine kami iti makabulan. Awan problema. Tada kwarta ni Leia gastusin may. Iso nga oray kanan mi amin na kayak mi akanan. Nga oray may paray. Tada kwarta mi pagpagas may bayaw. Pumanaw ka lang nga no kontra ti kayak may. Waya, hala, makamu kayo nga ron. No papanawan dak. Sige umanawak kabagis. Ay, makapawang ganas. Ala, ang robot tata, intamangan itirwar bakit? Itagsin na ti bulalaw. Ulay, takit marmarong ka di tanti, pasango na ka na ta. Ha? Saan amalanitan ti iming kan barbas? Jay karne Hello, kanakan. Pasensya kan. Ngemjak maanusan ti ugali lang iti dadakkel mo. Kan may sa, pinapanaw dakmet sa pimanaw akon Awan problema, Uncle. Sana bali tagawid akong iti mabiit. Ha? Kanuam tiya sawam nga agawid, Leia? Sana, Uncle. Siyak lang nga agawid. Aya. Alakit aganan ka nga ron iti biyahem, kanakan. Inak agpa-check up ta maulaw akmatan lakay. Sumurot akmat, agpa-check up akmat. Oras siya, maulaw ak. Mabitla ang nga raw tawagak dyan ta. Ibagak nga agpauet iti pagpa-check up ta. Usaran ta pa'y lati kwarta ta ata sanan tusukatan. Sige nga raw, siguro din tal agpa-check up. Tapno saan tamanan na maitaray iti ospital. Adda libre a check up iji barangay hall. Nanang, tatang. Iji kay amapanan. Tapno libre ti check up kan agasyo. Ta isupay. Apay aya mariribukan kano private ti pagpa-check upan may asaw. Apay, si kaya ti agastaws para iti pagpa-check up may. Saan? Nga maasyanak kinimanang. Sapay agawi dun iti mabiit. Alya, nagkunang agawid ay. Imawag kanya, kat agawid ka nun iti mabiit. Ay kitasayaan nga ron at ang bakasyon kaya man di kabsat mo. Sigurado man nga ron din nagitay bigatin apasalubong tabakay. Sigurado na itaala kay.
Apay nga tagay adi na imbagbag at ipanagawid na. Ay, kaya't natalakid niya sorpresaan na jay bakay. Tatang, anda akon. Ay na, anak ko, ay andakan. Ay, apay nagkuntong ka, anak ka. Apay akas tatarupam. Nagadubot ng tipiglat na. Pastor ganda, taitiw nagtipagsaritaan tayo, tatang. Tsaklay, tagaro bakas ta dinagdaldala na mitisidong ti asawa manak ko. Awanan baen na dyan lalaki. Awan karbangan na nangaramit itikastakin ka. Pinadakil na ka na sayaat. Ngam kinabikabil na kalagayam na dyan lalaki. Nabayagan nga aramidan na tikas jay kanyak. Ngam inibibtura. Tano panawag. Awanan pangalaki ti kwarta. Tanabayagan nga awan trabaho ki jay abroad. Ay maglakid din at saan kayo pa yan nagkasar? Saan ka marigata na makisinakin kwa na? Wan tatang, iso man jakon. Jakon kaya't agsubli ti sidong na. Adabas si ta kwarta na iyawid ko. Isot pagpuunak ng aglako iti kumporme. Ano sa kun ati agsubli iti kinarigat? Ngam ti agtutuo kak iti sidong tinaulpit nga asawa. Anay ko, nagsakit ti bagbagik. Maulaw akmanan. Sa karon bakit? Kumaro manan ti sakit ti siyan ko. Kan maulaw akman. Nanang, tatang, apay. Anyat mapaspasamak kada kayo. Maulaw kami, anak ko. Ala, apag iso. Ada libre a check up dito'y barangay tayo ita. Kuyugan kayo nga agpa-check up. Ala, may ason pa lang timang kuyog kada kayo. Tayo nakgumatang itila ko ka barbecue. Ason pasensya ka. No naglablabos kami iti amam. Pwede pa nang sa umi iti ang kakasakitkan ka. Why na sound? Nagpalpalangkwad kami. Tinagtagibasit na ka pa eh. Sorry, Mike, Leia, anak. Ngayon, di mi pinanunod tirigat mo ijabaraw. Nagbalin kami abarayo ba? Itisan mi mata nagbano ka na kwarta. Ala, bye-byean yun dagita. Agpaimbag kayo kitde. Wan mat ngamin, tatang, nanang. Ala, urnusin yun ti bagbagiyo. Takuyugan kayo amapan agpa-check up. Pat-pat ganda kayo adadakkel mi. Iso adida kayo mabalin abay-bayan. Pat-pat ganda kayo, mahit nga anak may. Nakitak no kasano ti panagbabawi dagiti dadakkel mi. Kapoy timpakpakita da iti kalabas. Adon dagiti rikrik na anday ti bagida ngem di mi idabaybayan. Kat agtintinulong kami ti kabsat ko ang mga asikaso kadakwada. Kat ita bantay sarado dan kada kami kanimanang ko. Kadagiti ipapaunagda tapno maliklikan ti panagatake ti sakit da. Saan mata na nagsubli ti kabsat ko abroad? Katadamatan pagtagilakwan na itagduduma natin, ije-tsyendaan. Alakastan, di pagayam mo, ason. Alagagayam, di tan tinagpatingkan, ti pakasaritaan, ni pagayam ason, dito'y darama tayo. Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para iti script kan drama to'y pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, God bless kada kayo amin. Manang Biyana! Hello, nagkapo ka ni pagayam tayo Frida sa napudbud no anagan. Tintay drama ita. Kastiman ti kuna ni pagayam Frida. Dear Manang Biyanang, nabayagan na balo ti inamik at manipod na balo, pasaray maki boyfriend, nga mawa nagbayaga boyfriend na tapasaray lukwan damat.
Nga moray maminano alukwenda saan latang agnaknakam. Aging gagay ti may sangal daw, nagawit ti taga syudad akabsat ko, katinawis na ti nami ang makipagnaad kadakwada ti sumagmamano abulan. Rugyak nga rod, ti agsalaysa. Nanang, ada kayat ni Dalen nga ibaga kada kayo. Anya day ta anak ko. Nanang, kaya't yun ti sumurot kada kami ijay syudad. Anyat ko at ijay syudad ngay. Umayo pa'y kaduan dagiti apo ko yun. Tanagbakasyon ti babaunan me. Boring mat ijay syudad. Awan kinaaruba ijay. Di mo am-amu dagiti kaaruba. May mayat kit di tamaliklikan nyo ti makimarites, nanang. May mayat ijay, tawan ti marites. Jak sanay iti kasta. Mas sanay ko diti probinsya. Tam-amuk amin a kaarubak. Ken inal daw ang makikaarubak ditoy. Agawid kay tumatlaang, no agsubli ti babaunan, nanang. Sige nga raw, sumurutak. Ngamnay, ipakpakaunakaon. Jak makabayag ijay. Agawid ladagaws. Nay, Dalen, Nuikuyog mo ni nanang ijay syudad, bantayam. Ha? Apay? Bantayam, tamang sumarampiting tuman ijayan. Apay, masapo lang mabantayan. Katsan mo't nga agsakit. Napigsamot ni nanang manang Frida. Jak ngamin imbagbagakan ka ti inaramid na dito lugar tayo kat. Anya? Inaramid na nga? Kano makisinsin narak idikin ni kalo yung asawa ni Ising. Anya? Manang gundaway mo da jakaloy. Ta kinukwartaan na ni nanang. Binulbulat sing na. Namati mo't ni nanang iso atilay ni inted na. Kano dandani na indarom ni kaloy. Ngam linapdak ta may babain laang. Adagayam kasta nga inaramid ni nanang? Apaya di mo imbagbagangay, manang. Ay naagungot no ibagakken ka, Dalen. Ang sana bali ta nasulbaran. Ay, anyan ni nanang? Iso abantayam ni nanang iji syudad. Lumabalin di mo parparwaran. Pagtali na udem lang iji nagtibalayo. Alam, manang. Di ka madanagan. Bantayan mi ni nanang. Dalain, am-amum ka di day ta akarubam. Jagkap kapi iti paraangan da, nanang? Why? Am-amok ti rupa na. Jak amo tinagan na. Dayta tay nakagatang di ta inla ko tay sigod akaruba mi. Apay aya? Kasanaw, namintalo na tiliwak akita-kitain na. Anya? Naira na la siguro akinita na kayo Namitlo nga road, binilang ko. Katbaybayan nyo Italang amin makita na kayo. Crush na ko Nagpika ngamin ti panagkita na. Anya? Tila ibagbagayo mat. Bakbaketan kayon ngam day ta crush ti ibagbagayo. Lakayon day ta. Saanon nga ag-crush. Kano ag-crush man bilang, jay ubing abalasang ati kurso na daan na. Apay, anyat pa nagkikitam kanyak. Bakbaketan launa yun aya. Uray senior citizen na. Ubing pa'y tilangan. Ado pa'y ladag iti agkras kanyak. Dalin, apay sana malamin ni nanang? Nagkikiting na iti isusuot na apalda. Ay na, jakman amukan kwa na. Dandan ni nabalkot amin apasat ti bagik. Ngam ni nanang, pudutan ka no. Kanayon pa iti panagsagay sa'yo na. Nakalipstick pa nga oray at dalang dito nagkibalay. Bye-bye amo no kas na ti kayat na. Ibagam tagbaro iti nagayan. Kan pagjakitam, madamdaman agpanatang. Ibagbagak mat, ngam dinak mat dengdenggan. Kan kanayon di tarwar. Inruar na di may sa tugaw. Kat nakasikawil nga agkuy-kuyakoy di arubayan. Sana apro-aprosan ti lupuna. Bay am takasaritak tumanan. Una na takababain. Kita nakiti karupa. Ibagadan tukit di nga da retired ababayadan na bakit dito balay. Kababain. Anya? Nalabas mo ta sa ababayadan bakit, Alex? Kati sumat. Kita amat namin titsura na nakasando ken nakapalday tinagkiting. Sa di pa'y agbra. Santo pala nakalipstick ti nakalaplag basit. Kan
Pasaray agpayub-yubay. Ala, tabagbaga akto. Dayjay manan ni Daryaw. Agpapainit nga agkap-kapi iti arubayan da. Ay, rumwarak man. Dainak kundi exercise dita paraangan. Agin kakantaak tapno tumalyaw dito'y ayan ko. Nagwapo kan manong tumalyaw ka man. Umisem ka man biyak ko, di mo kad ipaidam. Hindi jay ti malyaw. Isumak iti makapaawis nga isaw. Ay. Ha? Naghay. Hello. Kaya't mo ti pandesal. Isaw-saw mo di takapem. Magkakayaman din. Adda manaw. Mabiit laang ha. Urayan nak dita. Tayalaan ka iti pandesal. Oh, adto iti pandesal manong. Thank you. Siyak gayam ni Bernalen. Berna in short. Si Kangay, anyat nagan mo. Dario. Ay, Dario gayam. Nabayagan abalo at si Kangay. Baakak. Ay, kasta aya. Mayat nga ron agpada taan nawaya, Dario. Agsaw-saw ta Ha, mabalin ayat ti makisaw-saw di takapim, Dario. Katuan Bala, agsaw-saw tayo ti pandesal. Pensyonado kan sa, Dario. Hehe. Rabiin nanang, papanan nyo. Anya day taigam nyo, naka-paper bag? Ay, basura man? Inak agi basura? Saan nga schedule ti basura ita? Inton maminsan pa'y abigat ti panagbabasura. Ay, wala niya. Ay, inak man pa'y agpangin? Nagpudot? Ala, nakalamlamin. Napudot ko nayo? Ay, di kay rumwaran tarabiin. Di taak la arubayan, anak ko. Uray 10 minutes laeng. Anya? Ay, ingkay nga rod a jacket Malamukan kayo. Saan? Dagaang na nga rod. Kastoy kaon. Hindi, Dario. Uminom ta. Tagimata nga iti arak kan pulutan. Agin inom kaya. Kituwing. Kastoy ti libangan mi iti probinsya. Maburing ak ngamin nga agigan di tao nagtibalay ti anak ko. Iso nga agsyat taman. Pagsyatan tangay. Madadagit tayo bisitak akakaanakak. Madisturbo na. Kat uray dito'y taarubayan yun, Dario. Adamat tugaw kan lamisaan dito'y. Sige nga ron. Mabit lang tayo nakmangalay ti baso kan danom. Agawid kan, Berna. Rabin. Mabuti nga kagawid. Ang mga nuadramang gamat kanyak iti dalan ko. Asidig mo, ti balayo nito. Dito lang karuba balay. Dito ako na maturog, Dario. Kanya, sigurado ka? Why, na magnitaking kan, Dario. Nagwapo ka. Nagpintasak. Iso nga agbagay ta. Nagturugan nyo idirabiin, nanang. Napuyata na kanangururay kada kayo. Pinagdandanag da. Ay, pasensya ka na, anak ko. Nag-shot kami ngamin kini Dario. Kat nakaturugak di tabalay na. Anya? Anya ka din day tangar aramiden nyo? Adan nagkinaawatan mi kini Dario. Inaram nak. Inaklon kumiten Total, agpada kami ba't anawaya. Kan awan lin na kayan kan binak kitang kini ayat. Anya? Anya day tang nga ibagbagayo? Basta didaklakdan iti kayat kung aramidan dalain. Agtalawak no kontraan da.
Pagawidam laang ano kasta tararamidan na. Amang ano mangibabain ni nanang dita. Umay ka man, mana. Tasi ka di mangyawid kan kwa na. Amangan ngamin no masair tirik na no pagawida. Sige nga ron daw may kami kanila kay. Agawid tayon tamangan no mailawan kayo manan dito'y nanang. Jak agawid. Awan mang bantay kadagiti kakaanakam ditoy. Kinasarita kun ni Dalen. Imbaga kayawid kayon. Ala, ingkayim pakin dagiti gargarit yun agawid tayon. Jak kaya ti agawid. Dito yun ti kayat ko pag naadan. Agawid kayo, nanang. Tapag subli kun ti babaw nun dito'y balay. May mayat iti probinsya pag naadan nyo, tapresko ti angin. Apay ay apilitin jak nga agawid. Kadyak nga rod kayat. Apay, adda diyo mapanawan dito'y aya nanang. Wain adda. Kat ni Dario dayta. No papanawon dak diti balayaw dalain. Ukilaang. Tadametan na kasagana apagakarak. Agden na kami kanon kini Dario. Ay di kay mangibabain dito'y. Di kay kadipay lang nagnakami tinapasamak kada kayo iti probinsya. Sabali ide, sabali met ita. Nasaraka kon ti lalaki apud no amangay ayat kanyak. Nanang, kam amo yu payla iti dayjay alakay, makidan na kayon kenkwana? Nasingpet ni Dario. Seryoso la ang tirupa na. Ngam nasingpet. Kenrumbeng la amaragsakan kayo. Ta pensyonado ti agbalin atatang yaw. Ken ada pa'y bukod na abalay. Di kay kumagdardarasudos nanang. Narigat ti pampanunutan yung aramiden. Sana kaskari na dayta. Inadak, anak kayo laeng. Isu asyak ti masurawt. Di kay agpakalaeng amang isuro kanyak. Pinagtalaw da kung di tabalay ti anak ko, Dario. Isu nga agnaeda kung di ti balay mo. Total, adamot tin nagkinaawatan ta. Kaya't nakayaber na. Nagloko kan? Katuan may, nagkinayat tangaro din. Ay, kunak ano bunga la ti Bartok tanay jay. Sika talaga. Kit, anyangay. Agnaegtan di ti balay mo. Kwa, damagag pa'y Ha? Pagdamagam? Kwa, damagag tupay adito'y bagik berna. Ay na, wen ko nam kiding. Taimot ko dagito'y kawis ko. Dituya kon amaturog, wen. Di ka agdanag, tanalaingak nga agluto. Ilutuan ka iti agkakaimas at araon. Sige makamukha. Awane, naulawan ni nanang bakit? Ay, wan nga rod. Ay na, problema mat dayto'y nga aramidan ni nanang. Bakit ni nanang? Ngam adda palagayam ganas na maki-boyfriend. Ay na, sigo da nakasjay na. Manipod na balong. No adda lalaki ang makita na, kiddayan da labasit. Ay na, makilig adagosan, kat mainlaban. Masapol nga na mabantayan na yung pagninanang mo Nukas di gayam ti ugali na. Ay na, uray ka sa no ti panang bantay mo. No talaga natangken ti ulo na, ikagumaan na lata. Bakit kasarita tangarod ni Tata Dario Anya nga iti bagata. Namagan ta, no talaga mo't laan apudno ko ni nanang. Ta pagkasaran tayo idan. Anya? Bakit kanlakay dan? Agkasarda pa'y laang? Ketuan apay, dahil tila ka di umbeng, ti anda karbangan na ngagkasara. Pati bakit kanlakay Alang aron, kasarita tanto ida lakay. Diyak amo no anya ti plano ni nanang mo balasang ko. Iso ti pagdamagam. Ha? Ti plano me, kat agden na kami. No desidido kayon nga agdan na, agkasar kayo nga rod. Uray simple laang akasar tata. Jesus, kawan amok di ta. Ha? Ay na, bakit kanlakay kami? Saanan ang masapulit kasar-kasar? Agden na kami lagtan, di ba, Dario? Makamukang ang desisyon, Berna. Nanang, kas makita kat da kayo laang tagdisdesisyon. Saan anapudno ni Tata Dario kada kayo? Pasensya kayon itinaybagak, Tata. Okay lang. Tapod lumit balasang ko.
Ninanang mo tinagdesisyon iti panagdin namin saan asyak. Paspasuro taklakin ko na. Ha? Nanang, agawid tayon. Agawid tayon, ije probinsya. Apay aya aday ta awit-awit ibagbagam mo, chika, dalen. Basta agawid tayon. Saan ko manatangkan ti ulo nyo? Awan pagdanagan nyo kanya, ta sa anak nga agrigat iti sidong ni Daryaw. Ada pensyon na, kan ada balay na. Ay sus, di mo naman ti pensyon ko, Berna. Tapaggat-gatang ko iti agas ko na dyan. Ha? Ay, awan problema Daryaw. Makitinulong ak nga agtrabaho, aglako ak no isaw. Mabiglang, umawag na iti amok. Manawan kayo biit. Nanang, saan aseryoso ni Tata Dario kada kayo? Anya asaan? Ka nakasirseryosong tupay nga agsasaw. Di pa'y umisam apulos. Nanang, di kayat ko asawan. Agawin kaki din daling. Saan da kami napakibiyangan ka ni Daryaw? Tanataengan kami. Ang moment yar aramidon may. Agaw ang Berna, aging pakikanta sumangputan na iti amok. Ha? Amom nga. Nagitakimpalay dito pagkirkirti kerak Kirti kerak lang dito. Aniya? Sa pumaraw kan nito, kaamangan no pagong tandak kat ikatandak. Di na ngamin amo ti kaandam dito balay da. Kahit kasano nga rudan ti relasyon ta? Awan relasyon ta. Inaaram kaya kat saan mo. Kan uray nagkabalay ta, awan na pasamak ka na ta, talakaya kaon. Iso nga awan tirumbang kamat mo kanyak. Agprins talatan. Aniya? Alaan darasem, agimpake kan, tagdalusak pa dito balay. Agawid ako ni Jay probinsya, anak ko. Ne, kunak man no diyo kaya ti agawid din. Manangal lilaw magayam na ya Daryaw. All bound. Isu nga rod ako nakasaan aseryoso kada kayo. Patpat dyan yung mga ngamin. Ala, agawid ako. Tanagalas ti experience ko dito eh. Ay, agkupit lang ti barukong ko no malagip ko ti inaramid na ya Daryaw. Alang nga rod tay tulod kayo. Kan agsublin ti babaunan mi inton bigan. Isu nga okay laeng, ure agawid kayon. Nang, agrubat kayo tente agpasyar, tapno makailiw-liwag kayo. Masadutak arumwar. Awan ganas kong agpasyar. Ni, anya tararamidan nyo ditakida yun ngay. Kinalbuyo mo dun. Uy, tapno awanan ti maawis kanyak. Pasakitan dak tumulaan. Paalasat ti rupak, tapno di dakon armen dagita awanan bain alalaki. Ha? Kan uray ti buok ko. Putde kaon. Ni, ala, madi intay lay papukis sa nanang, tapno napintas ti pan nakaputad na. Saanan, takalbuak mo langan. Pukisak amin na nabuok ko. Ala, anya ka din ti mapaspasamak kada kayo. Ay, nasakit nga min tinakam ko. Nasakit ti barokong ko. Ay, nasakit ti bakrang ko. Nasakit ti tiyan ko. Kan, aminayin. Kastoy ti epekto ti panagloko kanyak na ijay alakay. Ala, lipatan yung tinapasamak, nanang. Makailiw-liwag kayong tumulaeng. Katsapay la kuma, tapag nakman yun dayta. Kunakla no madadaalan ti limbong ti panunot ti nami tatilar aramidan nan iti bagina. Isabi nan taya ka na imbag. Ta nagbutengak nga mga nagaramid iti sana na sayaat. Ngam ka sinakalpasan ti sumagmamanuabulan. Nakalipat matlaang ni nanang kat nagsubling iti sigot ti kinaganay kay na. Alakastan ti pagayam mo, Frida. Ala gagayam ti tamanan ti nagpatinggaan ti sabali manan napakasaritaan. Diday darama tayo.